គណៈជំបត្តិកម្មវិស្នាសូមលំអរកាយក៏ស្វាគមន៍ប្រគុណម្ចាស់ព្រះតេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គកំពុងតែតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់នៅពេលនេះជាទីគោរពសក្ការៈសូមគ្រប់បងប្អូនលោកតាលោកជាគុំគួយទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់របស់យើងនៅពេលនេះជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានគ្រប់កម្មវិធីរបស់យើងទាំងអស់គឺជាការផ្ដល់មូលដ្ឋានក្នុងការត្រិះរិះពិចារណា ដើម្បីបង្កើនសមត្ថភាពនៃការយល់ដឹងរបស់ប្រជាប្រដ្ឋផងដើម្បីបង្កើនគុណធម៌ឲ្យទៅប្រជាប្រដ្ឋផងនេះគឺជាវត្ថុបំណងនៃកម្មវិធីរបស់យើងពីព្រោះយើងយល់ថានៅក្នុងសង្គមរបស់យើងគ្មាននរណាមួយអាចកសាងសង្គមរបស់យើងឲ្យរីកចម្រើនស្គមស្កាងរុងរឿងថ្លៃថ្នូរបានឡើយមានតែប្រជាប្រដ្ឋ ในประเทศนี้ตีได้กวาดเตร้ไตจูรูมดำใบกอสร้างสังคมระบบกวาดอัตไลทโนเอาโรงเรืองเอาสกดมรมณีนี่คือเจียกาวิเพียตามกระกรมสัจจานุมัติกระกรมสัจจานุมัติมีในท่าตำนาวิเตร้แต่งจังเหตุพอลแต่งจังวิเตร้แต่งจังเหมาแต่งจังวิเจียกระกรมสัจจานุมัติวิมันแมนเจียดำนาวทอมเชียดีปีพรุ่งดำนาวทอมเชียดวิเตะตรงแต่จมุ่ยนึง គណតោមវាតេតងតែជាមួយនឹងធម្មពលវាគឺជារបស់ដែលមានពិតនៅក្នុងធម្មជាតិទោះបីមានមនុស្សឬអត់មនុស្សដំណើរធម្មជាតិវានៅតែដដែលអ្វីដែលតេតងជាមួយនឹងដំណើរធម្មជាតិយើងហៅថាច្បាប់ធម្មជាតិប៉ុន្តែក្រិតក្រមសច្ចានុមត្តវាខុសពីដំណើរធម្មជាតិបន្តិចត្រង់ថាវាគឺជាក្រិតក្រមមួយ ដែលវាត្រូវតែអញ្ចឹងឧបមាថាមនុស្សដែលធ្វើអំពើអាក្រក់ទាំងឡាយវាតែងតែត្រូវបានគេស្អប់ឧទាហរណ៍ថាអញ្ចឹងវាជាក្រិតក្រមសច្ចានុមត្តប្រជាប្រដ្ឋក្នុងប្រទេសមួយដែលមិនជួយធ្វើការក្នុងសង្គមវាត្រូវតែអត់រីចម្រើនវាជាក្រិតក្រមសច្ចានុមត្តបងប្អូនត្រូវបែងចែកអាក្រិតក្រមសច្ចានុមត្តហ្នឹងឲ្យដាច់ចេញពីច្បាប់ធម្មជាតិ អាច្បាប់ធម្មជាតិនឹងដើមឈើវាត្រូវតែលំអញ្ចឹងទឹកវាត្រូវតែឡើងលើអញ្ចឹងវាជាដំណើរធម្មជាតិទឹកវាត្រូវតែហួតឡើងលើអញ្ចឹងពេលក្តៅភ្លៀងវាត្រូវតែធ្លាក់មកអញ្ចឹងធ្លាក់ចូលភពអញ្ចឹងទៅវាខ្ទាតអញ្ចឹងទៅធ្លាក់ចំថ្មវារមិចទៅដួលប៉ះរបស់ស្រួយវាត្រូវតែមុតអញ្ចឹងអានឹងវាជាដំណើរធម្មជាតិដល់ពេលក្រិតក្រមសច្ចានុមត្តសង្គមមួយដែលប្រជាប្រដ្ឋមិនចូលរួមគឺវាត្រូវតែអញ្ចឹងវា
phép ạc rõ. Anh ấy cứ chìa krat krom sạch chá nô mặt. Vì mình mến chìa sạch chá rõ bảo thông chết lại. Vì chìa krat krom sạch chá nô mặt. Nhưng dạy tha, vì chìa krat krom sạch chá nô mặt. Đã bà chìa bọt khổng sân cung mùi trời tầm hình châm nét đăng. Đang bây giờ châm nét đăng nâng ta có sang sân cung. Bà chìa bọt khổng sân cung nâng xáu. Châm nét đăng quạt xáu, sợ là thuộc quạt xáu quạt mình chô rùm. Cứ thật sân cung nâng vì trời tỏ rì châm đăng chứ. Vì chìa krat krom sạch chá nô mặt. Khổng nhóm vị phía ẩm bí krat krom sạch chá nô mặt đòi khám in. Sẽ cái đây sáng say. Thật sân cung khám ai rồi bỏ dưỡng đách khát. Trời tại đặc nguồm, riêp chóm, chặt chánh kể cả bất tế chiếc khá hôm, propon mùi giang, tăng rằng, propon mùi giang cho bác lòa. Đám bấy áo sọc rồi bỏ dưỡng riêng chậm ràng, nhóm vô thành chân. Bông bốn chìa mà chà bất tế, bông bốn sẽ đạp tới. Kết tới, trái riêng bị chà nà tới, khá nhóm ai tầm rồi. Hay bông bốn sẽ đạp tế, ngọp mai anh. Ngọp mai anh nông tử, anh mình tên là vua lấy. Cái đau cái hai cứ miên dành chân. Sắp sắp tới, sẽ đạp ngọp mai anh. Ngọp mai anh nông ấy. Bà hãy mình sẽ đạp tới phơ ngọp sẽ lạc tử. Anh ngọp ai anh thư đã. Nên tầm ná krat krom sạch chá nô mặt anh chẳng. Cứ tha, nẹ chuối vì mình đại xâm đầy lọ tì. Vì xâm đầy có anh chẳng. Xâm đầy anh chẳng. Xâm đầy nẹ bao bàm về lọ. Bàm về bài bài mà chẳng dây thay chẳng. Nên anh chỉ krat krom sạch chá nô mặt. Xâm đầy rồi bà nẹ chuối ta thư đó là có. Hãy ta ngọp bên ngọp tử. Nhóm nhóm vô thành chẳng. Tăng bình hơi không cần đạp bà mình đặt nguồm tam bà bán cái thời tầng ngọp nhanh mòn. Ôi ta ca đặt nguồm tam. Ca bà mô bà đông mà nái ta ai bọc côn hơi. Sọc nâng cứ ngược bọc một đuổi tì. Bì bà ca đặt nguồm tam bà côn. Vì tiêm tiên nơi cầm rắc xa là thoa ra bà bà côn. Nó có bố khá lăng nà. Bà ra mà chả thay lây. Bà côn đài là bà mô bà đông mà nà chứ. Xâm rạp dân cung nông á chọc bà chọc một chọc tì.
ច្បាប់មានតម្លៃត្រឹមសិលធម៌ដូច្នេះបុគ្គលដែលកាន់ការងារប្រទេសជាតិហើយអំណាចប្រមូលផ្ដុំគាត់អង្គុយលើច្បាប់ណាកម្រិតសិលធម៌កម្រិតសេចក្តីថ្លៃថ្នូរវាត្រូវខ្ពស់ណាស់ព្រះមជ្ឈដ្ឋាល័យដើម្បីយកអំណាចរបស់ខ្លួនដែលធំដែលច្បាប់ចងអាចជាប់នោះទៅដឹកនាំប្រទេសគឺថាមានតែធម៌ហេរិធម៌អត្តបៈសេចក្តីថ្លៃថ្នូរដែលជាគុណធម៌ខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងខ្លួនរបស់បុគ្គលនោះដែលអាចខនត្រូលបុគ្គលនឹងបា
đã bị nấy màn tê phụ anh bán thật ông nát và một đồng bởi của anh can thì hiên của anh can sấy của anh can sấy của anh can chẳng ạ bao giờ na chỉ bọc cô nó can nát và một đồng chẳng ạ cứ tha việc trâu tại rước ban bọc cô nó việc là ô khăn na bị bọc cô nó á chỉ bắp cho ông cho tê quạt can bởi can thì hiên can nát từng ngón chỉ bắp cho ông cho tê vì si song từ lưỡi chăn tẹt là bọc cô hai bong ôn bị chia bớt khăm ai mình tăng score là mất sao thua mình tăng score là mất dịch đấy thay thế nào hay tập bắt nào rước ban bọc cô là ô thầm thầm mà bị nè khèn cho tháp bọc cô nó thẹn bị lừa bà ăn màu móng tha nhóm tha đôi bà ăn than miền miền than bà ăn nó miền lừa tháp bà ăn nó miền sợ lo tới tiệt miền bà bồn miền ấy chờ rồi nhè rồi nhai tới tiệt miền đang ban mà nước màu bị na phù phù chia prot chỉ nè rừng hẹn đặc nòm hãy bà bón bà mộc đồng mầm nà ban mê đặc nòm tới tình sẽ lắc nào chẳng tới tới cầm riêng cầm hai chẳng tới tới bà bồn tôi tha chọt chụp ở nơi chọt chụp ở nơi hô thơ co sang tới nơi co sang tới nơi ấy chẳng tới chẳng sai cái tê bà bồn cái hàng dụ bài bị chia bị thật anh chẳng à, xem bị chia bọt không hai cứ mưa thâu thâu là o mình tiền, hai có chơi rơi dầm hào, hai bọc cô đang coi lấy bạc, đặt đoàn bật tê, bọc cô đang coi lấy bạc cho bạc cho ngặt cho hấp á, vì trời miên cầm rất sao là thua nó bị cúp này, cầm rất sao là thua cúp bị bố cho bạc cho ông cho tê, là bên chẳng cầm rất sao là thua là bọc cô nó bị cúp này, quạt mình ai, nơi không khua cả ba, nơi không sợ tệ rõm quạt nè. Quát mình ai vô cầm nai rồi bắt chia bớt để bị cô lao nắng á, tự đắc nom tự pi tự biết tự ao côn trai bập bùn côn mà lục loan bàn đi, việc cầm đắc sao thôi bị cướp hai tờ bàn này, chẳng bắn nhom bắt loa không chết là bao nhom ta sọc mũi nè na, sọc mũi nắng á, nhom hai sọc chuột sọc chuột mà nhom đắc nhom than sọc bị nhè nhai, à sọc mũi nắng à sọc cặp bùn nhè nhai nè, tăng bị đá mất khơi nhé, cầm chia khơm bắt đầy dậy, dậy, cầm nai dậy cầu, hả, ta khúc khơm lại bập cố ta bọc cô đang ai buồn khóc bao ạ à lấy bắt tòa pin đồng máu không ai gì câu na à lấy pin na à lấy mưa tới xăm đang xi mưa hay mưa tới cầm sạc hà mưa nạc khóc vì sao tình chắc rồi hai âm nát cho một đồng hai bọc cô đứng nơi lưỡi chập bám đồ bọc cô mưa chân đại bọc cô mưa tiết nơi lưỡi chập bám bọc cô đại nơi lưỡi chập bám á rồi hai đắc non bát tê vì sao óm á lúc ta sẽ cầm rắc sao là thua rồi bọc cô bị buồn na hai tờ na ban sân công không ai sờ tờ rom ban thế nè mình nghe rõ thế, xong bây giờ hàng và sáng có mình nghe rõ đây, hay từ rồi nè, nhưng chẳng bao nhiêu chục ban luôn nè, thật sự mùi này nè, đặt cha tự đặt nuông tam rồi dạ propon, tam tam rồi dạ cầm lăng propon á, cầm lăng này propon đặt nuông rồi á, đại việc crop đến đập từ lớp bọc cô từng ở rùm từng bọc cô căn càng nghe bát tiền đồng phong, cái vô chụp bắp chong rùm rất quạt mòn, cứ thắc quát, ao ta khó chụp bắp chong cốc đôi ta kia đôi ta anh chăng, anh nói cái hai propon check and balance cứ chia bà con đặc nuông rót tầm nếp hay dơ nghe nè không bà quát tại sao máu bà chia bà rót nó quát đặc nuông bà tếp rồi bà quát nắng tam là dạ nay ca bà cúl sức âm ná cho đó bà cúl đặc nuông tam là biếp sạch đạch người si song ta lưu sạch nhân tê sạch nhân lo có lo tớ sạch nhân mình lo có mình lo mà quát quát miên là rộm chăng thật đặc nuông bà tếp cứ thờ bà cúl âm ná cho ai tớ kì ọ chăng hay ai kì đặc tư nhóm nhóm mơ khơi thật bị ạ thờ chăng bạn đặt nom bậc cô làm na cho bậc cô nâng cứ nhom vô tha sọc mũi nâng cứ đặt bỏ cách bao giờ á bị pro rô cầm đặt sờ thua bậc cô đại thay thân nô đại miên hay đại miên ao tập bạ khăm mắt nơi khăn khluôn ai cứ bơm nơi khăn khluôn ai mình bật bật miên mình nhẹ sẽ cá nó cứ viêm bạ rô đầu lộn vô làm trái hơn sàn trên mưa xăm gì mà răng si ngặt khom sập bút nông đài cầm sạc khá phập mình khom là sập bút sập bút qua tết xóm sập bút mình cái dây nó tiệt nó hay ta thơ mắt sọc nữa vì miền plus vang mà nước pro ta khom sập bột nông hái là ngất oan mà bật tê này ở plus mấy con plus để khom sập rong nông này vì là ngất đôi nước viên trong prey amazon chăng pro prey amazon pi chuan này sập chơi vì lẽ mất từ lơ lơ nước hỏi dương đang khom ngất ro từ tầm bàn khơi để ở mấy con plus này ngóp tăng rương say nương ta ngóp ta rương mà nước say lục loạn chặt chẽ cái ca nhẹ thom nương ta hướng ấy ban chăng
tha rương âm nát bơ mộp đông rương làm nát bơ mộp đông đó âm nát bơ mộp đông bơ phôn lưu gặp lục lách lục cát mau bị đai bị đam bị đau mà ta chăng bạn bật đây bật lên nhom vua tha việt trư tài miên bơ phôn tầm nước mùi là hốt đó bơ phôn phong lục đai máu bơ đây dễ phèm mà nè ô nó chọc cục từng anh chọc cục từng ai nhận bản tên hả dương cắt bơ phôn chỉ con nhom vua than chăng hai bông phôn bị cha nam ấy à ca vua than chăng chỉ bị giỏi bậc nhom ấy chăng ban máu từ từng từ tới nhom tô mà rải đó mẹ anh thơ đã bày khuôn anh nhé nè nhóm á nơi sau tàn tích tiết đấy nè nhóm bạp nhóm cổ bùa kết cứu á nơi anh tích tiết đấy được nhóm mơ khơi ta ô sọ khám ai về thôn tư mẹ anh tên đó nè chứ nè sao anh vô đây chứ nè sao anh vô đây anh vô bọt mòn anh bạp tăng bây dù vậy ta thà ngơ bởi toàn ta là về thôn nè đôi rương chân nơi sọ khám ai xong ngay đi bé hơi bởi chia bọt khám ai à lỡ nữa anh em miền đây lụa cho à bàn lôi với phần mà nè anh em miền đây lụa nè mà bắt tới miền đây lụa mà nè ha ở miền đây lụa à ở miền đây lụa viêm cò hãy đây chơi lang thay bỏ tiền đồng mao đợt đây chơi lang thay thư cả mà có rung chặt được ấy ấy nữa à đây cứ tập lang thay tới xuống còn miền tây nơi ngay khỏi hết còn miền tây nơi ăn miền lôi tình đây ăn à bây là lấy còn miền đây lụa à tới ngay khỏi nó còn miền lôi tình đây đây lang thay vì bắt sân cung thôm á bị bắt sang công thôn mất á chẳng mà nơi chờ anh tới chờ anh tới ngày nào mua chiếc xe anh vô hay vô anh đặt đặt anh vô đi thôi á tôi chết anh ngoạp bà đấy là dụ hà bay đấy anh ở miền bắc bên cầu này anh là buồn ấy à rừng trắng anh gặp anh đang bị dụ tá thằng ngựa bị toan ngựa bị toan ố sao bài chết mà rồi phải bèm bình thông anh đang ngoạp tử anh là buồn ấy hụ hai bị chẳng kỳ chuột chơi cái ao chuột chơi ấy bỏ cho nó đuổi tôi thưa cái kia vinh không chuột chơi ấy hay mòn dễ sẽ đại anh anh mưu một ạch anh tìm ở vậy rồi tập bài trả sang bàn phó nằm đang khuôn tiến nhóm tăng bình không cần nạp bạc xăm năng xin mất nhóm vô lên trắng dây dù mùi xe mà chất bọc nạp bạc xăm xin tăng ọc miên bí nà mùi cái chỗ hôn mùi anh tình nhóm thay anh mạch anh cho hôn nè anh tình dây mùi chìa bọt á về xong khám chìa bọt chạp tí ha anh chả mưa ta quạt vô lá ông bí cruốc thân nạn nây mà nạch bà mô phá đông á bà mô áo tư bà côl mà nè hùi ạch xa là thoát đặc nôn bà tí tăng ngọp á hay chả mưa lá hay anh dây bị ạ thạp bởi dấu này bà bọn check and balance á chẳng mơ bà chìa bọt quạt ngược bà bọt năng bần ná anh thạp bìa nát chênh bạc á phụ anh mẹ nhạc chênh á cứ bà chìa bọt nhạc chênh á xe bà thưa lâu bây giờ nọp chênh ám anh tôi yên mình là rõm thật là vơi mà hát đây bà là vơi vì mình mẹn rương dương khlai sạch trâu ấy dương hót người nâng xa mò rà phùm là dương thư đấy vì xâm khám cứ bà chìa bọt đại chì chôn rong cổ thơ dương ọc tập chặt là mòn nhóm mẹn là rõm thật nông tì liên là bà giốt á đại sát đám đôi cắn đại một ruột những cặp sát trời đại chui anh ao chôn rong cua á chôn rong cua này thơ khnien lơ đại anh đâm bài lơ đại anh chặt chiêm anh vô từ đâm bài rồi tất ai bao viết thơ đấy cái đôi mai viên ngọc bên nam ngọc tử anh từ lẽ cho lắm chung ngọc cho em này nào từ nãy từ tá người ta không biết nào cái chi anh chia ta khối nâng anh chia ta mình chia khối có chia thòm chia khối đấy à chặt khi chặt anh nhớ à cắt từ nhiêu chứ hồi anh chia mày anh đã chia nước o thầm thở thế đặc biệt cất vô vô ấy chuẩn rồng khuôn nữa đại thừa anh ở chợ tiền kia mình mang sợi dây mình ôp sải với hú hai bé bong bồn mình nu cho mình vô tha ta cái cất vàng mạch trong pu mình nu đại kỳ mưa nghĩa kỳ tha mình được năng việc ọt cát rứ trong pu mình nu đại kỳ cất tha kỳ cơ rụng nhưng mà vô là đăng kỳ cất mạch nhưng mà vô nhóm thọ mai nhóm còn vô nhóm thập vọt ngay bị nhóm toàn vô bị mê riêng ta đang đọc bác ra mà sản phẩm cái tha dương tư gồm bộ phút tư hắc nhóm có thoa anh cùng tử ớt thuộc tử cái tha nâng gồm bộ phút nhóm mà đang tha gồm mạch phóng lưu cái tha ớt thuộc tử lưu cái tha thoa anh cùng có thoa anh cùng tử bà nà chất nóng đi tung luôn ai mà đang tha gồm mềm gồm cái ớt đắng chấp bị được ngay để khi nhóm bàn mưa vô rương bộ phút máu vô bị ca lẹp bóng vô bị tất chất rồi bao luộc máu mưa sắp hơi bà đá hô tất nệch bà đá mưa sắp hơi bà đá hô tất nệch bà đá vô ốc bị ca lẹp bóng rồi bỏ phía xa mà xâm phút vô ốc ẩm bị phiếp thay thân nô phiếp bò rì xuất khăn ông ca kết rồi bỏ phía xa mà xâm phút sát bị kháng khăn ông mình nuốt đây mình chăm bách từ kia đầy ao mình chăm bách thắc kia mười khơi mình chăm bách thấu vô kịch đăng kịch lư anh mình thưa rừng cọ cứ là ắt bị kháng khăn ông mà thằng mong khăn ông sạch tệ xăm bao nhiêu nhạt là bao bọn sát bị kháng khăn ông
hơi to su đam bay tận nẹt đột tây dây bị chặt nó mình đang dây thảm mạch mưa pê na tật phải hồ pê năng mưa pê na tật phải hồ pê năng à lời nên còn đặc hơi rụp rõ bỏ pra sa ma sa mpốt kì prín nơ lươi gần đá ta mà chả hiên cà lo ngăn ruộng đôi cà lo ngăn rụp thốt mà đai mạch miên à rõm thay hơi tâm rùa chê mơ khơi bỏ ông tâm rùa chê mơ khơi cà lãnh kì chả lạ pra chả lạ ơi anh ơi anh đọc bà bộ rô xin pra hãy nè đang xây xây à rõm tư khói xa hà kì lãnh kì kì chả lạ rụp pra chờ nó mà đang chìa bộ mình đánh khá đa giờ rong phíp hấp hãy phải ai tu nhớ khó bông chung bông lắm ui bọn ai bọn đừng mà tu lúc ai phải ai mấy bàn tầng chăng đôi bà hú hai bê chân á hai cái thác kê cổ rốt bé năng mình vô đằng nhầm khẳng đá nhầm thác mình vô bị bà cô mươi đại kì mử nghi kì mử thao kì thác viêm trầm trời mình lo hai năng bà cô đại kì cổ rốt nhưng mình vô thật chất kê là biết mấy bà cổ rốt nhóm mưa dập hứ chân oan là lỡ nhẹ tạ xế nhưng mưa ta bỏ ăn khiêu chung muối ta mưa bỏ ăn khiêu chung bên này chỉ bị tập này màu phim mà mưa vô chìm rơi chất là bỏ ăn à mê riêng là bỏ luộc và vô bị rừng ấy nó vô mà xa hài đó tìm bí mưa chìm rơi chất con luộc tốt khiến chú mùi bà cô nà cà nóng hay khiến chú mùi mà đạch sẵn ý nó bỏ ăn khiêu chung nè bạn đi bọt chăm tua mắng đi ta xe dập hơi chờ những kia mà gặp lưu con bị khó tốt muối ở bên thần này phóng áo dập hơi cái xua ta thấy bạn áo thấy rồi mặt tập hiệp nè tụi con nên mình ai cài vào nhầm bàn thế cái thấy nhầm ai này cài mà ế ắt ai cài bằng máu cài hay con lột túi muối ta sẽ phải ắt ai cài hay xoay tròn những cái tiền nhầm thấy chiêm nè bạn để bọn bên mưa bên na nó khơi nó tật chật lột sợ tật nè mưa bên na khơi nó tật chật lột sợ tật nè hai nhầm chừng ngó sập ngay nè cái dây thật cái cổ rụp bột cái cổ rụp ăn san rồi chia cái cổ rụp say cái bút sụp vung nhầm đang thắt cái cổ rụp mạnh nhưng ở dưới mà nước cà rốt á toa dương bây giờ dễ bị bạt chặt á lúc toa đọt bạt chỉ mở bạt chặt á toa đọt bạt chặt thật là một cô nương mạnh tim mũi đại cà rốt khăng chỉ cái bằng phật cứ cà lẹ bằng là một cô nương cột xiệp tới đó bệ đốn đăng cà lẹ bằng tim pi xiệp cà này chơi tới đăng áp hiệp bò rồi sọt á môn đường thưa vậy mũi khai khâu lư kì cất cho cất lang là ất toa tật đỏ ruồi nơi mà nhẹ sẽ cà ra bọc luôn thằng miên ấy miên tô lư kê tê ôm mà thật sự lành say rồi hãy chọn lên kia chọn đó đại bị kê ta luôn nâng kết tha việt trầm trời ọt ta niềng nâng thưa cầm hoa và phần nâng xong anh lên ọt phíp xa khẳng khăn ông tì mùi cứ bó trời cà lẹp bằng tì bì cứ bó trời phíp xa à chất để bó trời nâng ở việt cà chỉ cà gà rộp hãy đọc bê là cái thằng gà rộp ông sàn rồi chìa anh gặp mạnh anh ở chùa hay school bà ông ấy lẽ cả nạ pram giang rồi bà thôi mà gật thật lẽ cả nạ pram giang nơi bà cô đã bắt đầu là ai nơi mì riêng tờ kì mì riêng thò tờ kì kì hỏi thò mà gật thật cứ lẽ cả nạ tì muối miên chất chỉ nè ai phụ áo chìa thò áo chìa chùm này đăng ông bì thò ông bì mì riêng đại bà xa mà xa mốt bằng xóa tục cứ chìa bà cô đã miên chất chỉ nè ai à lấy bình định bằng sản được chi rồi anh ấy cắt cầm sát sanh nomad đi rồi cắt cầm sát sanh nomad chất chi này ao ấy đang bằng phổi viêm mình đã bên nãy kia xua tới dương ở chỗ ba hồi đẹp kia đấy bằng phổi chất này ao ấy bữa thàn nâng phổi nâng anh nâng phổi chăng hơi đập bị dương phải cho on cho lõm mưa tới khơi phổi khăm ai thì ho thắp phổi khăm ai đập bị chất dương trăng ao ấy bự vô đẹp kia thàn nè nâng khăm ai tạm bất phổi nâng hè anh nó cầm máu anh nó cầm máu anh nó cầm máu chặt nẹo áo từng chăng chặt nẹo áo vậy hay đập bị cái xua máu phong anh nó sấy luôn ai ở chợ bạc phong ở luôn ai đăng luôn ai nhá thà ở chợ bạc thì sẽ tập lọp kì thôi anh nó bị chơi bị cho sấy cái giật thiệp phong anh nó thò mà chết kia chân đâu chỉ mê toa cho từ băng cho từ sấy non sấy sấy chân phong luôn ai ở vô đây à thò mà chết kia chân của quân lục sầm đánh thò nó cứ sầm đánh non chặt đó thoa nó cứ sạt thia cái đó mà khăn sạt lăn sọp cứ bọc ong bọc bớt lúc sầm đai thoa cái nông chất đôi sạt thia dưng đạp đạp ra ôm chăng mền á à chặt dưng chăng à nông sạt thia hay đập bê kê xua từ bọc ong san tới chia sạt thia nông sấy à nông mền chùm nưa tê cứ thoa mà chết kri chăng nhá luôn ai ở đằng á nè hai luôn ai ở đằng phải nè hồi giờ tập phép kê chặt nhẹ chui chăng chặt nhẹ chui phay lại phay lại khâu á nè chăng ao kê rồi chăng ao dưng côn dưng si bài á hay xem ra mình ai bài xí
xem ta ở đằng nam pol nam say phong xem nhiều mà nó xí cái cô nó xí tao uống đây chắc nè ao cứ chắc ba na khát khát việc khát cái trái khâu á nhòa sát chắc khát cái trái khâu á phu nhom luôn nhom nhom đằng tì muối bên na dương đằng thái dương ở chắc ba vậy anh chị đẹp kia tì hay nick nhom stone stone nó về lục vậy nhom mưa một lục nhom mưa tắt sầm lên lục bên cái xua ắt ắt chạm cái lại để lục ắt chơi chạm mưa lục vậy thằng mày chạm mưa lục vậy thì đang tích đi rồi hai bên lấy bắp cua mao chồn nó vập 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 nhưng khan lô cái mình chặt chỉ này ao vậy nè chặt này mình chặt chỉ này ao vậy nè chặt chỉ này ao á bờ sơn na chia luôn lại nâng ắt chè phay cái kia chả làm bị dưng á chả làm để dưng phải vô lá nhưng phải thâu à tham ăn chè thế cái lại nâng cầm à tham ăn từ xu cái tiết sân à tham ăn từ mưa sân à tê à tao mong à mình chè không chè tới ấy hãy nhầm mưa tới khơi tham việt miên lẽ cái nạp bờ lọp từ tiệt bờ lọp thằng nè thằng tha ác luôn anh ở trẻ nâng á dây tích gì dây tích gì phụ đăng đạp trẻ dây chấn nằm được không chân hút skip mòn lùi lùi về cái lại nâng máu đôi chỉ phải lấy chân chết ta khả nóng chờn rồi ta khả nóng chờn rồi cứ miền này thật đăng luôn thằng lại nâng ở trẻ hay nâng chặt nhà áo ấy nè cất cấm sạch xa nổ mặt chất trên nhà áo chỉ cất cấm sạch xa nổ mặt cả nạc luôn anh mình chắc bán chỉ cất cấm sạch xa nổ mặt ạp hẹp cái tê hay đập cái khơi con sàn thật chiên trong ạ chẳng mang em xuôi thằng group đi con san thì chiến tiếp chặt nơi bữa tiếp chặt thằng khởi là bọn thằng group na nhóm group ăn na mấy group bán bón thế chẳng hề đôi thằng chồ chồ vót group ăn na group bắp bút đó đôi anh ta muốn mày mày ở thuộc chống mấy chẳng cho mình vô bị ca group năng món group cứ tham về toa tập po thôi bát chặt à lấy dương chạy mưa cảnh đôi à chẳng nói nứng á dương dương thay dương mưa lộ kho ATP pe na kì xua say lộ hơi lộ có chào ý đấy xua sấy có chào ý xua bóc bay bắn có chào ý xua tê bật đang có chào ý xua ăn rượu có chào ý xua ăn na có chào ý đấy chắc thì nè chú anh chăng ca đấy ông bông bốn ông bà mát thầy dương á pin nè con sung sờ hơi ở bị cha chết ngoa bay đã bị khơi chùm ngư rồi bỏ sờ thắm mây khơi ta sắc hiện cả hòm tích ngoa mỏng sắc cả hòm tích ngoa thui ở ta hòm tích ngoa mỏng mơ toán áo ta khơi ta bắt đầu tích cứ đang ra bị ngọt ban thà mấy cầm toàn nó khơi áo cồn nói cồn ọt bia bọc tử cồn ruột nâng ca thưa sai họ cho bơi chầm ngư thầm mấy bài nâng cồn rò mình khơi ở rò mình khơi bị ở sạp tử nó cồn chỉ chăm chỉ vật nâng say chăm che từng quy sang kề mưa sầu nâng đầm bay thưa mắt ao bề bề miền chầm ngư mưa toàn đập bề chai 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 tất khơi rừng bề rừng nâng á việc bọc việc bịp mạch việc ấy ấy mình sầu du phải cả lắc hai ban bị chặt đan cả hòm trùi đó bị cái hôm mà đó là cứ mưa lên toàn à đó bị chẳng ở ô mỏng thà rồi ở ta khơi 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 ta rưng chen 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 chết cứ đăng cả tha à sợ nướng lá khai khói cứ cái hôm mà hai à bên đâu miền rưng nó cứ mưa toàn bên đâu nó vậy bị màu phèp côn côn ơi côn chặt nhẹ chuối côn ơi côn này anh rô khơi nhai côn côn anh chăm sóc ơi chen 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 anh có buông tập vừa à côn ơi ơi ngày muốn nó lên game à bắn sạch nó mà chết ở tao cái hài này sao anh này nè côn chơi chơi ơi ơi nhầm trọng đang ăn nóng mắc nhò nữa nhè anh nhảy nè anh phép anh ấy về nè để con san thì chia có buông ở dưới chân chân kia xuống bằng bằng nâng na bằng là ruộng nâng na bằng xoay xoay na đặt bon là mấy nhầm nhà tam viên bàn bon đấy tự liêm mà ôi chân nè chúa chưa có buông tập ở dưới rương sầm khán nè ruột hai xe bằng kia xuống từ bằng nâng na nó không ta tam cái chân à bây giờ rương sợ đập bị côn xuống lên ghém ta tam côn lên ghém cá đây chặt nhà chuối chẳng này nhóm mà bông bồn thoa bên nào nhóm cất cất đo cả đà chỗ bên nào nhóm khơi pleem mắt cất khơi pleem mắt cứ nhóm lăng ta xe sập hơi mỏng lăng ta xe tốc mỏng nhóm pay họ ta xe to ta xe ta ai nâng khăn ai cả đói ai cả đói nhóm ngớp lại cứ nhóm mưa tới nơi ta chạm đôi nhóm mưa khơi như rương phục rương là mạch hai thả nát ta nhóm nấc khơi đo cả đà thiệt đó bông bồn nhóm ngớp pleem mỏng nhóm thác ta nhóm pleem từ bên đây từ pleem từ bên cứ mình nghe rồi nấc khơi nhỉ hai tạc nhom ban tạc xe chẳng hao cho bông bông chạm mưa từ viên tạc cá nhom chôm bằng nhom chôm anh nâng anh nâng anh nâng bị buộc nhom vô thành anh nâng hai sầm khánh này anh nâng sầm khánh này anh nâng anh ăn ao tạc căn cái ba micro nó áp phơm sạp anh từ xua từ nái nhom thay sầm bông lại mẹ được được con sàn được chia cái xua từ tam sợi xong bây từ bắp bút tham mà chứ nãy từ thay cốt ra đang đốt sạch chơi nó phải chờ nè bắt từ thay cốt vô thành anh nâng anh nâng bị giàu tê với đôi chia tray nơi không tắt chứ ta thà con dây ta thoa con tắc ấy đã bị trái xua ra bạc mà tàu mày tới bạc mà tàu bạc cái bao hoa mày tới cái đùi mày đã lỗi mặc nhỏ lắm
ta xua hướng bà hỏi hãy ta chỉ bà hỏi bà ông thật ta xua ế sắc sơ nông phái nâng ta thật con dây rừng mà nâng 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 bà bốt phong nâng lục có ta đã chật phong bơ vừa xin chì bà thọ chuốn ta đai ngọp nâng bần bà bốt lục có ta đã chật á lục bà thân á ta thật con át bằng hiến lạc sơ nông phái bà ông xa chì nâng kì xua xa ấy cơ đá bằng phong trăm mơ đá xa ai ngọp trật cầm sạch cha nào mát mẹ nhạc chui đấy anh ta biết mẹ nhạc chui đấy nhạc chui mẹ chăng thế nhạc chui cứ thác cốt vô thác tân nào xâm khăn chăm chê à nà mình xâm khăn cùng xua ta thác cốt cùng mà xua anh nhẹ nhảy mấy chật nhạc chui chăng ạ hay chật quân san là chia ta tê anh miền là năng tê đã bên chăng chăm thao hay là mách bơm mẹ chật chỉ nhạc chui phong nè hay mách tập sai thó phu nhạc sai thó thó mà cả thật nâng nhẹ thơ thoa mà tiền nâng tập bóng đáy miền chất chỉ nhẹ chui sân chăm mà lẹ cả nạ pram giang ơ lẹ cả nạ buồn giang bà to thật tiết nâng chăm kết bắn á tì mùi xlong mà rồi phát nè đôi kia tập lòng chăng á còm á kết bà đường xây kia thật tì mùi miền nhà bạc bạc đô bát nhằm bắn miền nhà bạc bạc đô phong à bà miền nhà bạc bạc đô thật tiết vậy nhá mạch dây dây chở đấy mạch miền là lẹ khăn bà to thật tiết đấy rụp sầm phoa cầm pua ấy mạch mơ đấy tớ tớ vấn nhá khoan tà miền lẹ cả nạ chất miền nhẹ chui mà mọc nâng á người ọt miền lẹ cả nạ chỉ nhẹ sai thoa hay hai bữa tiếp chất tiếp đó bát chất tới đăng thập ông ăn miên lệch cái này ỏi phóng nè ñom group ông group thong na anh ạ jul group thong na group đối anh cả bị group phe anh cả bị mụn ỏi thục nó chang lư cái tha group ban bon nó chang lô kẹ bút sụp ngay tới chang hay nẹp sai thò sắp ngay ayo đang chi sấy khoan ta tí 1 nó lệch cái nẹp đal ỏi nó cứ ăn miên ពួកអ្នកសាយធរគឺជាអ្នកធ្វើធម្មទានអ្នកចែកទានជាធរហើយចែកទានជាធរមិនបើចិត្តមិនអ្នកឲ្យផងនេះចង់អូយខ្ញុំគ្រាន់តែឃើញទៅខ្ញុំជាស្ងល់គេថាអើគេគោរពព្រះអង្គសានទៅជាខ្ញុំថានឹងគោរពមិនដល់ងាកមកឯងវិញពូខ្ញុំគោរពពូដូចវិរៈបរោះខ្ញុំគោរពពូដូចវិរៈបរោះស្រាប់តែដល់ពេលគេថាពូអូបងខ្ញុំទៅស្នាក់ការលើអ្នកស្នាក់ការយ៉ាប់យ៉ាប់ហ្នឹងហើយខ្ញុំឃើញពូលើប្លែកមិនដូចមុនទេអញ្ចឹងអូនណាអញ្ចឹងណាមែនខ្ញុំឃើញទៅកាលពីមុនអ្នកស្នាក់ការល្អល្អតែឥឡូវអត់ទេពូក៏មានការប្រែប្រួលដែរទេបងមើលមើលយូរយូរដូចអញ្ចឹងដែរស្រាប់តែគេព្រីនៅក្នុងមកឲ្យឯងយកមកឲ្យឯងមើលឯងទៅចុយអាអ្នកនៅក្បែរខ្លួនឯងសពថ្ងៃហ្នឹងហើយមិនបានក្មួយឯងទៅយល់ពីពូចុះអូយពូខ្ញុំសុំទោសពូខ្ញុំសុំទោសខ្ញុំថាក្មួយអាវាមិនតាក់តងសុំទោសទេអញវាតាក់តងកូនអញអញបង្រៀនយូរហើយនេះពេលអញងាប់ទៅវាភ្លឺយ៉ាងហ្នឹងរស់មិនបើវាភ្លឺភ្លឺយ៉ាងហ្នឹងនេះវាមិនរឿងសុំទោសទេហើយអញបង្រៀនយូរហើយមិនបានទៅភ្លឺយ៉ាងហ្នឹងហើយក្មួយអញអូយពូពូខ្ញុំគោរពពូដោយវិរៈបរោះអញថាឯងគោរពវិរៈបរោះមិនហ៎ដើម្បីគោរពបានវាទោះស្គាល់បាតចិត្តទៅដូចខ្ញុំមើលប្រពុតចឹងខ្ញុំស្គាល់បាតចិត្តប្រពុតទៅបានកើតចិត្តគោរពស្គាល់បាតចិត្តរបស់ព្រះអង្គឃីវជុំបានគោរពហើយឯងស្គាល់បាតចិត្តអញហ៎អ្វីដែលជាអញទី1គឺការលះបង់គឺអាលះបងទំហំនៃទឹកចិត្តលះបងហើយមានតែពណ៌ត្រូវនឹងឯងទី2ហើយដឹងពីទំហំសិលធរមុននឹងអញសម្រាប់ម្ដងម្ដងអញខ្លាចខុសលើគេអញគិតចុះគិតឡើងគិតចុះគិតឡើងគិតចុះគិតឡើងដោះឲ្យរួចមនសិការបានទៅរួចសម្រាប់អីក៏អញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងបានក្នុងបាក់ឲ្យតាណាខ្លាចប្រពន្ធមិនមែនថាខ្លាចប្រពន្ធទេមនុស្សដែលនៅក្រុមកតុយបិនកតុយកបិនណាគឺមិនមានន័យថាខ្លាចប្រពន្ធទេគឺអត់គេមិនបានអាខ្លះខ្លាចអាខ្លះជាបចោជាបចោផឹកងាកផឹកងាកមិនខ្លាចទេប៉ិនលែងអត់ដាច់ទេចុងអានោះក៏ងាប់ក្រុមកគូតប្រពន្ធដែរឲ្យតែខ្ញុំយល់ឲ្យតែខ្ញុំដឹងថាអាមនុស្សនឹងវានៅក្រុមសពុតប្រពន្ធអញ្ចឹងហើយពេលកាន់ក្បាលមីក្រូនិយាយក្នុងប៉ាខ្ញុំដាល់ចាញ់ភ្លាមហ្មងអោវេតឥតសរុំអីនេះឲ្យតែលឺតែពេចអីនេះខ្ញុំឲ្យតាលឺតានិយាយខ្ញុំអញទៅយកក្បាលមីក្រូក៏វត្តចោលហើយពួកឯងប្រធានបកហើយដឹងថាមនុស្សនឹងវាមានលក្ខណៈមិនដល់ពេលអញ្ចឹងមានអារម្មណ៍ថាអញដឹងហើយមិនបដឲ្យឲ្យមនុស្សនឹងនិយាយមនសិការរបស់យើងវាគិតអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានលើឃើញលឺតែឥតសរំបើកបកបើកអីអញថាអើយបើអានេះគ្របសរំគ្របសរំជាប់នេះហើយចុះហឡែងអាផ្សេងផ្សេងទៅគ្រប់សរំនេះហើយសរំអានេះគ្របជាប់ហើយទៅមិនទៅអាណមោតសអនុមោទនាជាមួយគ្នាមកប៉ះនឹងទៅអីយ៉ាងម៉េចវាអត់មានអាភិបស្អាតស្អំក្នុងផ្លូវចិត្តបើអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលយល់ខ្ញុំកើតចិត្តគោរពវាទោះតាយល់ចឹងយល់ដល់បាត់ចិត្តថាទី1ពូគាត់លះបង់ដល់កម្រិតណាមើលឲ្យយល់4 10ឆ្នាំហើយតស៊ូសម្រាប់ពួកសម្រាប់ប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរនឹងតាំងពីប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរអត់បានដឹងថាខ្ញុំតស៊ូខ្ញុំចង់បកកើតប៉ះនឹងតាំងពីមុនខ្ញុំជាប់តំណែងនេះ
Pi mà đái chư khi mà đái ban mà mưa mà đái cất cu từng dục từng ngày tập đường bạc bạn sắp cướp bạc giang chân mau kì chê cái bạc cháu sắp cướp bạc giang hai gần nào mưa không bạc ta bạc bạc thay máy kìm bồm tăng ngọt lại chân mau tại mưa bị tập chất nâng á tí mùi dù là tập chất nâng tí pi dù là bị áp hiệp xa áp xóm nâng cả nà nè dù là khi ta bạc chất nâng kì thằng ô bù vi sạc khổ chá quạt giả ca ta chẳng mùi bù ảm nước khổ chứ ở dân chứa đây hả bước qua chẳng đặc biệt hắn bù lỡ được khó bị môn bù lỡ lại hí bọn mưa khuyên chẳng đại hãy xóa anh hả nâng bất quá ở ai sang sai cái này ui bộ phật ở lại ở miền sấy hay dựng đăng tập bộ phật này ta đăng ở cái lại hay hay dựng chưa đây chẳng bằng nó bị khơi bị chưa bị tháp bùa nhưng sông tô bùa nhưng sông tô thà không môi mẹ đừng sông tô thì không môi anh chọn chế bùa của bà này chọn ấy của bà này phân bùa với sờ phân đấy nhỉ à mà nữa đây dễ thắng rụp bùa na rụp đôi bè rụp đôi bè bà ra hai cái rụp mấy bài ở ngoài anh phong nhỉ hí nhưng sờ bùa nhưng sờ anh bùa nhưng rụp bùa na bùa lẹ băng hay cho bà anh ngoài anh mấy cái gì năng chưa anh đang khăng hái đấy không ơi anh sẽ lang cang thà côn sa anh về chắc á hay mưa côn sa san tự chia mưa cát xua mới prum lịch khát năng say kê bạn đào ta chặt chạy biết sna và kê nhầm trong squal mới một prum lịch khát năng mạch san tự chia chẳng hay khi nhóm nhẹ can thò can a khi nhóm lẹp bằng sna ha hay sẹp tầm nước phong mà sẽ lạnh khi nhóm đã khi nhóm thà ắt lạnh nhóm cá tê bị buộc khi nhóm nhẹ can sal nhẹ ấy nhóm lẹp bằng cái thà ý nhẹ can sal thở đã tiền sna ha ok bạn ấy có đại khi mà đòn bị đòn này bấm đại tiền sai hà ở khi ta đến nơi chỉ mùi trắng suốt ta anh đang nhẹ cắn sờ đây nhẹ chân lo đây bạn ơi bạn trong sai rồi cái này đang anh thao thẻ hai thẻ hai đi con san thì chia nó ăn miên ngò thao anh bằng nghìn con sao dúa mấy bạn lọp thù trắng hai đặc biệt cái thắng khi ông group bạn san thì chia miên ở đây bị cái bạn san thì chia lúc là o đây ta lúc giấy đôi cam biết na cái lại anh ta anh thay group rừng ai à con ai group rừng ai cướp anh dây thơ, anh cướp dây thơ, anh ta chuẩn sai ngày muốn dây thơ đại ta, hả? Sao mình xin dây thơ đại ta, ngày muốn chào dây thơ đại ta, hí? Mất bắt tôi lo bạc cướp quan dây thơ khá đại chăng? Cướp muốn cướp bắt tất chất lẹ bằng, cướp áp hiệp sát sam, hay sát sam mày? Chuẩn cá từ lụi xe bàn rượu dầm, mà vài anh con san rồi chía, hay cái này khá cái thằng, hí? Hay con san rồi chía, bà cả đã khâu khay khay từ xe bàn rượu khá đại, anh thắc mùi à? Mấy ai ở trên bị phiền sẽ chạy thôi. LDP đâm nang ở sẽ cái đây là o. Nẹt luôn chỉ muốn đứng sẽ cái đây là o tặng lại. Biết sát tập bộ ạc rõ bằng việc phiền sinh sinh khní. Hai cất mơ mơ LDP đâm nang sẽ đây là o. Nẹt luôn muốn sẽ cái đây là o mình ấy. Mình ạc rõ. Bằng ạc rõ bằng phiền sinh sinh khní. Nè à sát trời này sẽ cái đây là o. Sát tạ chụp chùm khní khăn nông lẹ khăn khá. Hế ôi từ bậc cả krom tẹt tông chỉ muốn rút tranh một game cả tiền năng thao đạo ảnh vẫn bị lùi chui xe giả cả này là chẳng ok sạt trời bao LDP cứ chia sạt trời bao bự là o vận tải về miền tây xây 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 này sạt trời bao LDP sắt tại ai giả cả này khăn nông cả lạ thế sạ khăn nông sạt than là phiền khla khla để con san để chia bình bình thần bị pru mình nú bom ôn ở che mưa bùa thò nó về tiền này về miền vùng và về tiền này về miền chợ cao và về úp mà tha, ta cao ết, chỉ cao mà viết cứ khôi cái liền, ta khôi cái liền cứ khôi chlám, ta khôi chlám cứ khôi suốt nè, bị chỉ cao như vậy, chẳng bởi ta khôi suốt hái, bà có chỉ khôi cái liền, bà có chỉ ấy ta rau khơi mui hái bình chẳng, mà nếu như ta miên mua ta nạp phiệp hay miên làm nuột hái, cứ đăng ta kê mình cả rụp, rồi có kê tịch tiền nâng cứ miên bà để khẻ, ạ ăn chật, ta miên thò ạ ăn chật hái, miên thò cung cuốn, ta miên thoa cung cuốn hái miên chia ba tẹ vì miên chăng vì miên to khen chăng hay để con san thì chia cái thắng lộn ưa thế ô qua ưa thế nào cái lá ưa sa manh chăng thế này thơ chỉ sa manh mình pẹt ni mình pẹt nó vẫn ưa năng năng bậc nhóm thoát con nhóm gió thế nhóm còn là khơi gặp liền lô á khơi bò lô á về lục tây na lục nghĩa ta khả nát bò đang cứ anh như thế này khơi dừng mưa khơi ta lục đằng luôn nẹp sai thoa nẹp ao kỳ yốn lá nè chẳng ao kì che bẩn lưng bẩn lẹt thằng hoan được nông bịa sầm đầy được luôn vậy ở đây cứ đặt luôn anh mộc máy thế để con san được chia nghĩa cho anh có đăng qua này cái này này anh có bổ nghĩa che anh bổ tha anh bắn dạ hay cho bờ miền mua tận nạp hiệp hay ở hướng ấy thì ở miền bạc để khẽ hay bờ miền bạc để khẽ hay ở miền hướng ấy ở miền cùng cuốn hay bờ miền cùng cuốn hướng ấy miền phía bát biết thở thở thoa chắc vì khơi bàn rượu chẳng tay bạc đặt khâu thay lùi xe chẳng tay vì nâng nâng ta khơi mua tận nạp hiệp hay cứ bạc để khẽ miền này hãy có mình chỉ làm chỉ vui dương tô xạ lô phe mô hạ thọ bay nâng chỉ thọ nhẹ chật ra sầm rọc từ đó thọ ra hay nâng nhẹ nơi miền thọ bay nâng có mình chỉ làm tô xạ chỉ vui nâng cung cuốn
tô xã hãy khô hãy khôn bạn ăn chê anh hãy khôn chắc anh đang tô xã đó bây giờ à bạn đi khẹn nữa à cung cuôn nữa mua tận nã phìa mua tận nã ấy khoản là cái đà từ mốc chơi anh ấy cái group anh cục nhé mấy bên group anh nhá on chặt phìa bạn đi khẹn tập bạn đi khẹn phìa cả đặc cung nữa à tập miên ao tập miên ao cáp chia ba phìa chắc nên con san chia trong sao tên nè tên đìa cái ao khi ông ta xây sập hơi trầm trơ à trầm trơ mấy thế nâng miên lệ khả năng ảo rộng à hay mắt chọn bởi chân châu thoa bởi bút ấy mê riêng bởi bút màu bởi mát thở tờ xe bởi nóng bởi tờ xe ở thẩm thở ok hay miên lệ khả năng ảo rộng chẳng miên này thật thèm bởi thôi ở vì miên lệ khả năng ảo rộng chẳng phong phong thèm bởi bút ấy hả mấy mà tờ dây dần chóng hay mơ bởi chìa bởi con mơ ạc hơ nhá nâng xong dây tờ bởi rừng chùm này đăng phong nhưng mà toàn dây bởi chùm rơi chất mẹ nẹ lẹ bóng phong hay cơ rộp mà nụ, cứ cơ rộp ạ con nó thoa càng khăn nông miền LDP khá với phơ cô dập hiếp con dây khá thâu đây sàn dự chia nó còn dây khá đây kìa miền dẫn tóc lo đây anh thưa ơi anh chọn anh thưa bà thiên bà bởi anh khăn nhưng anh đó thật nặng nông bình đôi chìa giáp tấm món vì thật đôi chìa bà ọt đang cho lấy anh thà chẳng chẳng là tọc mùi mẹ anh ta bà anh dây thà thở ai à, bà anh dây thà cầm đất anh thở ai là anh tọc mùi mẹ anh ta anh vay cặp một nơi nâng ở riêng mà đóng à khá nâng chìa sấy ta xây ta xó xem thoáng chùa phong dễ dương cá ở à, tầng năng tầng luận anh dễ phong dễ ta lắp ta lăn ta lắp ta lăn và nè khám viết sân à tức cô giúp hiếp kê là ô khá đai mơ mình khơi anh không còn bà dừng anh nhé hay khuôn anh còn ta xế ta bốc ta khôi anh dễ chung nó ý có hiền mấy có hiền tha mấy môn nâng bù tha mà đoan có mối bù bù mư lẹ khả nạ áo chỗ ba lo môn nâng bù bà tì càm hai ăn miên rưỡi ấy bù tê bù ăn miên tự khoa lại tê nè anh chong dô có dô tơ nè em chong dô cái mộc đôi mai anh tê tơ hay từng ngọp bên anh ngọp tơ anh bà dô nâng bà dô áo mà nước đá miên đi sai chỉ nè chong dô đam bây sẵn kết mà nữ bà bụt mê riêng tẹ tông chủ mùi nâng plau chất nâng nhầm thạc nông lục ất miên bình nào là ất đôi bà sàm mà sàm phụt đôi bà phụt lúc sàm đại anh tha ạ cắt tình yếu chia thoa mê vông khăn nông ca nôm thoa cọ tăng lai ụ tì hoa đôi sàm bọc ơm màu chẳng ạ mê hoa ơ bì mốc nữa mê vông thoa ạ cắt tình yếu cứ chia thoa mê vông nôm thoa ạ cọ tăng lai khăn nông khuôn mà nư ta khơi ạ cắt tình yếu mùi hai cứ tao ai cứ tao ai miên thoa mà sọp vì màu đó bê cắt tình yếu với nhá bà phụt lúc thoa mê vông không ca nuông thoa là o tăng lai, ao ta khơi mà nước cắt tình nhu, cứ đăng ta mà nước nâng miên dịch ấy là o thoa cắt tình nhu, hai đầm bay sầm qua ao đăng tháp bạc quân nâng cắt tình nhu, nhom bằng riêng ao bằng phôn thiên mờ, mà nước cắt tình nhu á, cứ mà nước che khla chặt kia này, mà nước cắt tình nhu cứ mà nước khla chặt kia này, hai a cắt tình nhu cứ ắt khla chặt kia thế, cứ viên chăng, ao ta khơi ắt khla chặt kia nâng cứ a cắt tình nhu ấy, mà nước cắt tình nhu khla chặt kia, châu tia kia tập bông đáy vì mình chết thằng hố từ do chan kia từ đua bài si từ say chân cái ao chơi lôi mà đó ngay khỏi mốc ra mau mà xa tiết đó bị khỏi bà quân nhom chư đây mai không mấy nhom chư chồng khoan ta luôn vía chui luôn vía mình nuôi phong ngày muốn về mọc chơi lôi anh đẹp thằng bà quân à bà quân xong tình tự mai không mấy anh thằng này rồi lôi trả bài của này bàn sân tư hay anh ao lôi bài trả nó mới tới đó bà quân à tới bà quân nó xong tính tới đó cồn tới tới đó mai không ấy ý dùng khuôn này mà nuôi phong chạy khai chật kia xong chấm à cà tình nhu tôi muốn hay à thoa cà tình nhu nó mưa thật nhóm cho mưa khơi chung cá mà nước nôm đã là bóng thẻ kia với khai chật kia với cho chùm tiền món mưa riêng bị khỏi tới chùm tiền hơi nôm đã ấu anh à cà tình nhu thoa mình chạy khai chật kia chấm mưa tới đăng mòn hay bơm mà nước nhóm lực ưu tiên hoa tha ông mà thầm nước cắt nhiều hay bị chui lan nó đo đá phơi bị run xe lan á hồi bị tên nôm đã là bong xe kia bong ôn chạm mơ cho rồi bị riêng bị đi cho á vì nôm men phân việt đôi chân nhảy rồi nhảy bị phơi lại cái mơ khôi bị say bị áp xuống mang à rom bị nó cứ bị khó à nó cái hơi mà nước cắt nhiều áo từ khi sơn nan chẳng mà nước cắt nhiều hà sơn nan tao đó bong chầm tên nó nâng món được nâng với trái cầu vi cầu vót ba kia mà chạy xuống bữa bằng cái mao à nâng à châu hàng cái ấy rung phía cái vu hồi hát bác thuyết kia chùm hóa đa tập bát anh nghe cắt tình yêu ấy tình nghe em hoàng sợi sợi ấy không biết anh tẹp bàn ấy tập bông đai đai lê như chà mơ lạ có mong thế có mong chốc bông tinh ni bông tinh nó à cắt tình yêu sấy chân sấy à cắt tình yêu tình nghe em hoàng bàn xong sao ô đào sao ô nhẹ nhọ tinh ni tinh nó ọt chạy khỏi chật kê à cắt tình yêu vô ta à cắt tình yêu ấy nè thua à cắt tình yêu ấy nè sợi à cắt tình yêu ấy nè
Mình ưu sợi đã miên cắt tình yêu cứ khá chất kê mong. Xong kê tình áo bong, cũng tình ấy bong chế bong cho. Hay vì bong tới chia Krua xa, nâng khá nếp bong riêng ca, nâng khá nếp bong ấy tờ tiết phong. Nhiêng chế chui thai ra xa thang bị đám. Mình đã tự chọn bàn là bỏ dưỡng khó rương khó ấy thế. Bữa ta bỏ vua tinh ní tinh nụ chô hang mình chốp si hay cầm mong ní cầm mong nụ. Công tha ta, cú ta đăng cú ấy xong xa. Ta xây cái đó ok cái đó. Ta chô ta đó phúc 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 phúc. Ờ nông ngà ơi, à cắt ta nhu ơi nông ngó. Sở rí à cắt ta nhu hay bà bút lúc tha sẵn kết à thoa cắt ta nhu mừng kế á. À cắt ta nhu cứ chì thoa mê vô. Nguồm sẽ cái đây à gọi tặng lại khăn nông cứ tham miên cầm rõ cắt tình yêu bốc bạc ra chân hơi nâng cắt tình yêu miên đai cầm rõ dương xuống thật bốc bạc ra chân chị ấy thật bốc bạc ra chân cứ chị nẹ miên côn thay bàn miên côn thay vậy ai kê vậy ai kê bàn cao tình nhạc miên côn chúng ta ao chỉ cà chui chúng ta ao chỉ lôi chúng ta ao chỉ ni ao chỉ nung chân ao thầm miên chặt ao kê chui kê sau cổ bài giang xây cái đòi nâng việc bằng cách bán chia côn nhẹ nhẹ thư côn chẳng bơ bông phôn mình vô bì rừng tháp bông cà rây chuẩn đạo miền đại cầm rõ cứ dây thân nhẹ ao đòi xóa thoáng nhẹ ao đòi xóa thoáng nữa ngay nhẹ ao kia cứ ao đòi xóa thoáng mà nữ ao đòi xóa thoáng mong chẳng ao kia chẳng ai kia thác ao ao bán từ thoát Facebook bán từ thoát Facebook của bơ ta kia thoát có thoát thoát mà đá mình đôi ảnh biết là sai lăng tòa camera thoát bàn cho mà phao khăn sai lăng của mẹ camera bàn phao bàn ấy lâu nâng việc không miên cắt nhu ấy tê việc không miên chết gì nè ao ấy tê việc không miên bộ bạc rây chuẩn ấy tê bộ bạc rây chuẩn prai móc thà nhẹ miên cồn xua thà đang bay tay gì nhẹ miên cồn thưa mày tòa ao ấy sân ao chỉ ca chui chui mùi na cái đó chui thò chui bờ dồi chui ao lôi chui say cái đó bàn khai tay chỉ nhẹ miên cồn chẳng bơ bông ôn mình vô thà nhẹ miên cồn nâng máy thà nhẹ ao đời sao hay bà put lục phép thà nhẹ ao đời sao nó miên đai cầm rò miên đai cầm rò bốc bạc ra đây chun miên đai cầm rò xong bây tầm mặt đai à bụng hay ngay phẩm vô câu ngay chặt tới bàn hàng chấm mở miệng gọi anh ông cắt tay nhú đang chấm một put lục thà cắt tay nhú lại bốc bạc ra đây chun miên đai cầm rò na mưa ta bọc mặt tàu ngày môn ta vì vậy nó mà cua xa bọc băng anh chồng họ thư tuần lê nhá đông ạ ôi cậu nói côn thật là côn thật bạch cả ba bạch bạch cậu nói bột chăng á bữa sau chi là anh bữa thử tới chân xiêm sợi ấy bên tên đi bột đằng cầm kia mà sợi sợi ra ác kế thay cung nâng trường ôi ắt đăng thế ắt mưa ắt ấy kia thế cứ tưởng thơ côn nông sợi sợi nan này ông anh họ thơ con tịch nấu tiệc mình cô nó phục làm phục lại phục cắt bọc ăn thơm mà nhỏ xây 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 đây ngay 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 sẹp tạt đó bị bọc cốt cô nói cô nơi tem đại thợ ấy tế cô anh mà đại thợ ấy tế non cô được cao cô này mơ à kia nó tập bẹt vay cung tập bẹt vay cung ăn à mà đại sầm đại trong à bọc cô nơi nghiêm à đục cũng cô nơi nghiêm mình cô nó chơi hey chiêm dây hành ta nông anh chơi thật nực nông chấn chẳng ta bằng LDP viêm chín nhát nhát rồi, sao bảo cắt nhu cho na bằng ôn anh chẳng nói rằng là tha bị già sắp ngày cũng tha cặp bút từ na cặp bút của bài hài từ khăn bài phụ này cả thân đang đắt trái cho sẵn rồi sao từ giờ bị già máu chăng trong hai cái thân đó tiên cũng tha bận cũng tha cả lập mà tôi bảo anh ông cũng tha cả lập hai cái bài hài cái thân này cả lập ai vượt luôn bài luôn có xa chưa vào tới chăng mà ruột ruột gió bị gì đặt nông sản bằng chùa vuốt bị đào thân nâng hơi hay LDP mất từ nhà chín hết bộ bộ phận lục thạc cắt từ nhiều nâng bộ bộ cà rây chuẩn nâng miên đại cầm ro hay LDP sát đất sri nông á sát đất sri cắt từ nhiều nâng á bởi mình cắt từ nhiều xem anh sẽ đáp nhom hai dôm mày ha đáp đáp bù nhảy rồi hai sọ tật này nhọp nhọa cái nông chật mà nước miên cắt từ nhiều á cứ tha bên na pa xịt đây là o ra bao nhiêu đợt tây nhọp nhọa cái lăng á sọ tật này rụm chua chật cắt từ nhiều hai bà cắt tay với mong bốn mươi nè xong tiền ạ ao ngày nắng mà rồi sai lắng pru mà chuẩn cá dương ao hà sập nó bị tắc cái khnì viêm vô mà tiệt sai lắng khơi dương tới từ hai mà tiệt à ban lôi ban cả ban ấy chăng ao từ chốt ao nó cả ao hai phim mà anh đang cắt tay anh nhẹ lụa đồ tam tàu tam ấy nó ruộng nhẹ nhẹ cái này đi thấy mong bốn từ si phật ấy chăng á thôi tình miên nhau mà lâu tình sao mai nhau mà tình chui ta lụa tầm bốn bốn này à thế ở tầm bảy mảnh phòng bốn bảy đó là thao việc thôn bế dương tinh tới à xây mà tiết ôi nhóm không bằng đá cắt mốc mình chở đo nhóm xua ăn dọc nhóm chui dọc nhóm mặc lâu chui nhóm à sát tạc sử dị à cắt tình yêu sát tạc tình yêu chui đó rồi tất cả đại trí đó
nhóm tham mình tính cứ mình tính nhá mưa không bay nó cứ chơi chẳng hay yên on cái viêm sợi chạy hình chồng á năm mà này không ngồi mà này anh đông à anh tính bị bay cái lâu nữa một cái không tăng chui hai bộ phận năng ăn máu anh sao bà hai năng anh mình chui thế à chăng bơ bông bông chui vay bằng bạc ta chăng là hốt á à lê mong bộ à cắt thành nhũ năng sọc mày à lê vận tải đôi tha bây giờ bọc mày có ăn chua món ăn chua có ăn chua pi ăn sập hiệp đại quát vư lọ cho mũi bộ à khôi năng việt thừa đi đọt đà thoa à cọ không sừng cúm à cắt thành nhũ chớn nè bông bông à cắt thành nhũ năng cứ chớn bông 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 mưa sập hiệp việt ta mình chạy khai chặt kia năng cứ à cắt thành nhũ hay bông bông à đà hai cái tinh tam tô tam ấy lụa lại chưa lụa ấy bông bông đại khơi việt chạy khai chặt dương này ta mau đó ta đầm chốt lăng cho nó chốt tới nhất hia hia khủ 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 chết khủ cho khủ vô à nâng ngay à cắt tình yêu không ơi công tử tinh tam play tam ấy cái đó mưa ta vô chất vô thơm dương chớ nó chết à nâng ngay ta nì à mong à cắt tình yêu anh không hãy bộ bông phụ ôn dô lpi thoa cắt tình yêu chẳng hãy bông phụ ôn tư rồi tất đại chi đi à rít đọc đà đó chẳng bao nhiêu tha không ơi chụp kết với đường LDP National để ta và cắt tình yêu bình tập hùng bình tập rộng chế đôi dây bẹ à lại bọc mặt tàu ngày mùng chẳng đã bị kia dầm phía đã bị kia mau dầm phía vậy mạch đấy vô tầm mạch đấy khỏi bị kia bị chào bên Facebook này ôi nhóm bật đăng thay vô tàu chẳng vô bật đăng thay vô tàu chẳng miền rương thông chẳng nhóm vô đi ha anh miền kết rương khó rương thở cái này bực công ta kia thọt bàn chẳng hai kia vô tập học Facebook chẳng nhóm vô thế nhóm xem anh ta vô tàu kia bàn sóc kia thọt bàn anh đang phải hành chào tập loạn tận đi kia ôi lúc ơi lúc nhom một đằng tập loạn nó cái chập bàn nhom tập loạn thế nhom sàn tập loạn nó cái chập bàn vậy bẹ nó ăn miếng cất thao dương thường chăng vô lôi kia khâu được trái quan sàn là thắng ấy nhom vô tận chăng nó bàn sàn tập ăn miếng rương bộ miếng rương chăng nhom vô thế hay vậy vậy mốc kê mong vậy đôi ăn đằng thạc luôn anh khó sợi dây cắt tay nhú nó cắt tay nhú đó mong hơi bừng trong trong không sừng cung khăm mẹ cho nè bơm bao cho nó đây nè tại chỉ chuẩn thế cầm khà sợi dây nào ăn LDP thế tận ni vài toàn quá có ăn máu đây hát đấy ban LDP mình ăn sốp tiền ăn là lứa nè à bắp phai nè cứ tha áo vô máu à bắp phai vô máu à là mồm nó dùng vô máu ban chân về tòa thiệt ăn là lứa trong này bữa tham miết sốt với sốp tầm miết thế về tòa là ăn miết liền sờ nồi khá chẳng vậy bàn miết tọt về đòi sờ nồi khá máu đòi đó bị nhóm về bẩn sốt nè à chặt dương này luôn dương này về sốt chẳng á à phụ nó về máu thế chẳng bán thang cầu nơi chụp tư không ai LDP chỉ nhạc nào đây chỉ nhạc nào đây vừa cắt tình yêu bình tật bình tật đầy dàn nó ngọt quá này mang màu này máu này đặt chùm hiền tình tật bù xong bọt chướng tích chữ bọt chướng bánh tốt tên đi nhâm chong dây em bị rương tùm nhạc tùm nông xe này ha nơi khăn xung cung khăn mày tạch đắp bay ôi ban chiêm mù lật thàn khăn ông ca trời đi bị chả ná đâm bây ở nhà sạch đạp nâng ạ dược tới bằng cá ở ban nơi sạch này hà để miền phiếp cọ cả đời miền đầm lầy miền sạch đầy thay thân ô bất bật gọt xong chìa sạch đầy sạch hà rộp bỏ mần nụ cứ chìa sạch đầy sạch hà để miền lẹ gần nạ phát âm bí sạch đề đề chàn phim khuyên tùm lọp rộp bỏ nơi rì khmai dương chỉ tu từ khi mình tha tầng ọt thì tùm lọp khai từ chìa và bật thoa từ hơi nơi khi nông chất sẵn đàn rồi bỏ nơi rì khám ai dường chỉ bị xe cư bập bùn rồi bỏ lục thông thông phía chả hơn à bia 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 rồi bỏ kế nơi bia đài bàn bằng ca rùi hơi kìm miên bầm nòn khi nông ca cụp cổ rộng bà đây rồi bỏ kế ở bàn chỉ tu tớ cứ cái chụp chung khỉa ra viên mà nước sấy như dây âm pí ca cụp rồng đây kia ở bàn xong ráp bọc cô chia bỏ rò đại miên sẽ đây thay thân nố bần lúi đăng thà nê rí chia bọc quẩn bàn sắc xà rộp vị thị rư miên chật trong cụp rồng khuôn mà nước pro đại miên sẽ đây thay thân nố cứ miên ca on chật rú chia sạch cái ách ăn nó cru, ai mà nuốt say chỉ đại cù rồi bỏ kế, ban mặt đong rứa pì đong, đòi kế, yul tha chun ca niêng, mình ban yul, ông pì tầm lại nơi gì cái đấy sai hà,
ពេលណាមនុស្សស្រីម្នាក់មានបំណងរិះរោបវិធីក្នុងការគ្រប់គ្រងប្តីគឺនារីនោះយកខ្លួនអញ្ញាធម៌ក្នុងទំនាក់ទំនងស្នេហាសូម្បីតែមនុស្សពីរនាក់ដែលដេកឱបគ្នាហើយគឺថានាងបានចាត់ទុកខ្លួននាងជារឿងធំជាងរឿងប្តីបងប្អូនគិតឲ្យល្អិតល្អន់មើលបងប្អូនគិតយូរទៅបានដឹងថា នោះមិនមែនជាសេចក្តីស្រឡាញ់មួយដែលខ្ញុំមានចំពោះអ្នកឡើយវាគឺជាការគិតគូរត្រិះរិះដើម្បីបំពេញបំណងបំពេញអារម្មណ៍របស់ខ្លួនបើមនុស្សប្រុសណារស់នៅក្រោមការគ្រប់គ្រងក្រោមការតាំងចិត្តក្នុងការគ្រប់គ្រងរបស់ប្រពន្ធតម្លៃជាមនុស្សប្រុសបានបាត់ភ្លាម ហេតុអីបានយើងដឹងពីព្រោះមនុស្សនាំមកដោយធម្មសញ្ញាអញ្ចឹងបានជាខ្ញុំបានឲ្យនិយមន័យនៃពាក្យថាទស្សនវិជ្ជាដោយគ្មានភាពស្ទាក់ស្ទើរថាគឺជាមុខវិជ្ជាដែលសិក្សាអំពីតម្លៃទស្សនវិជ្ជាគឺជាមុខវិជ្ជាដែលសិក្សាអំពីតម្លៃខ្ញុំមិនបានមើលសៀវភៅទស្សនវិជ្ជា ដែលអ្នកប្រាជ្ញមុនគេបានឲ្យនិយមន័យអំពីអត្តន័យនៃទស្សនវិជ្ជាឡើយក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំខ្ញុំយល់ថាខ្ញុំអាចបង្កើតទ្រឹស្ដីបង្កើតនិយមន័យអំពីទស្សនវិជ្ជាដោយខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់វាមិនសំខាន់ថាតើនិយមន័យនេះវាស្របតាមអ្នកមុនអ្នកប្រាជ្ញមុនអំពីទស្សនវិជ្ជាគាត់ឲ្យតម្លៃឬគាត់ឲ្យនិយមន័យឡើយ វាសំខាន់ត្រង់ថាបើយើងឲ្យនិយមន័យបែបផ្សេងមួយណានោះតើយើងមានហេតុផលអ្វីដើម្បីគំពីនៅការយល់ឬនិយមន័យថ្មីអំពីពាក្យនោះអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយលោកសុទ្ធតែបានមានគំនិតផ្សេងៗពីអ្នកប្រាជ្ញមុនអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយមិនដែលទៅដើរតាមទស្សនៈចាស់ៗ របស់អ្នកប្រាជ្ញមុនឡើយអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយគឺជាអ្នកដែលរកឃើញគំនិតទស្សនៈថ្មីៗសំខាន់បំផុតលោកមានហេតុផលដើម្បីគាំពារការវេទម្លៃរបស់លោកសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ដែលខ្ញុំបង្កើតបានជាទស្សនវិជ្ជាមួយ philosophy of life ទស្សនវិជ្ជាអំពីជីវិតខ្ញុំឈរនៅលើការសិក្សា បងរៀនផ្ដល់ឲ្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះបរមគ្រូនៃយើងក្នុងចិត្តរបស់ខ្ញុំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពិតជាអស្ចារ្យខ្លាំងណាស់ទាំងចំណេះដឹងដែលជាចំណេះដឹងតែមួយគត់ក្នុងលោកគ្មាននរណាអាចប្រៀបធៀបបានជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងទឹកចិត្តជាអ្នកផ្ដល់ឲ្យយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដែលលះបង់គ្រប់បែបយ៉ាង ដើម្បីសេចក្តីសុខរបស់អ្នកដទៃទាំងភាពស្អាតស្អំក្នុងសតិសម្បញ្ញៈរបស់ព្រះអង្គខាងក្នុងរបស់ព្រះអង្គខ្ញុំបានពោលត្រូវតាមរយៈនៃការសិក្សាខ្ញុំឈរលើមូលដ្ឋាននៃការបង្រៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដើម្បីបង្កើតទស្សនវិជ្ជាដើម្បីជីវិតមួយអ្នកដែលមិនដែលបានសិក្សាអំពីមេរៀនរបស់ព្រះពុទ្ធឬពួកគេសិក្សា ប៉ុន្តែមិនយល់អំពីជំរឿនៃការបង្រៀនរបស់បុគ្គលត្រាស់ដឹងម្នាក់នេះការអប់រំការផ្ដល់តម្រុយអំពីជីវិតត្រូវចាប់ដើមឡើងអំពីអញអំពីបុគ្គលអំពីសត្វដែលមានជីវិតអញ្ចឹងហើយបានជាសិលធម៌ខ្ពស់បំផុតក្នុងការបង្រៀនរបស់គេនៅត្រឹមការចែករំលែក រសនៅដើម្បីអញរួចហើយចែករំលែកដល់អ្នកដទៃផងវាជាសិលធម៌ខ្ពស់បំផុតនៃការបង្រៀនទស្សនវិជ្ជាទាំងឡាយពីព្រោះដោយផ្ដើមចេញពីអញមនុស្សជាទូទៅវាមិនព្រមទម្លាក់អញចោលទេគឺវាតែងតែធ្វើគ្រប់បែបយ៉ាងទោះបីក្នុងរូបភាពសពរោះដូចជាការធ្វើបុណ្យធ្វើទានក្នុងពិធីសាសនាផ្សេងៗក៏ប៉ុន្តែក្នុងជំរឿនចិត្តក៏នៅតែដើមបីអញដែរ ព្រោះតែហេតុនេះហើយអ្នកប្រាជ្ញទស្សនវិជ្ជាច្រើនណាស់បានអប់រំ
ឲ្យមាននៅការចែករំលែកមួយអញ្ចឹងបានខ្ញុំនិយាយថាសម្រាប់អ្នកប្រាជ្ញទស្សនវិជ្ជាទាំងឡាយក្នុងលោកដែលមិនបានសិក្សាអំពីមេរៀនរបស់ព្រះពុទ្ធឬក៏សិក្សាប៉ុន្តែមិនពាល់ត្រូវមេរៀនរបស់ព្រះពុទ្ធឲ្យបានត្រឹមត្រូវពួកគេបានបង្រៀននៅការចែករំលែកទៅដល់មនុស្សតាញ័យអំពីការចែករំលែកគឺនិយាយអំពីបុគ្គលអញរួចហើយចែកឲ្យអ្នកដទៃសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ដែលខ្ញុំបានសិក្សាអំពីមេរៀនរបស់ព្រះសម្ម
Paul nơi ca bằng riêng rồi bác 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 cái đặng nghĩa ở Prasamasamput tha chia bằng cột trả đằng mình men chia tu sanh bị tu mình men chia nẹp praj thông đông khnông luộc chiêng kí có phần tai kí hai ở Prasong tha cứ chia nẹp trả đằng đói xa cả po trời nơi sạch chạ robot thua mà chết đai manu thua mà đá po mình trời lời manu thua mà đá po trời bị phục luộc tam thuê tam promui tam thuê nè kí po trời rúp tam thuyết cho mọi kia bó trời khẩn tam trời chiếc kia bó trời xâm lĩnh tam rụp riêng cái kia trời ca kia bó trời ca bác bó đó bí tam mình đát kia trời ca kia bó trời ruo hay nâng thuyết mũi tiết cứ thuyết mà nô cứ bó trời ca kết đáp xóm là đòi thuyết tiếng bạm nâng kê xâm qua tha à vậy đại kỳ po trời nó cứ chỉ anh chỉ nẹp po trời xâm lý anh chỉ nẹp po trời rút anh chỉ nẹp po trời khấn anh chỉ nẹp po trời rút chết anh chỉ ca po trời tam rồi dạ cái ca bạc tụm chấn hay nâng anh chỉ nẹp kịch chấm nai ca riêng rồi bảo prasama sam put luộc sam đai tha bị phục lục đại nẹp po trời này cứ chỉ bị phục lục bằng cách làm đau chặt tê hay chặt nâng nâng không ạ với chia tiền bị phục lục bất mình miên sát môi phó nâng tật tê nâng nẹp đại po trời tha miên rúp miên khấn miên sầm lến miên rút chiết miên cá pháp tục tam cái cá bất tới vì ọt miên nẹ nâng phó nâng dưỡng vì po trời tha miên nẹ po trời tam nét anh chỉ nẹ mưa khơi tam nét anh chỉ nẹ lư tam tự chi anh chỉ nẹ hất lần tam chấm móc anh chỉ nẹ bàn tự tua ruột tam tàn đát anh chỉ bà bọt tư đau tự chi sru sọc xa chấm bạch in chẳng tới một chữ in chẳng tới Prasama Samput lục sầm đánh thả ất miên sát nà bọt tư tê đại dương sầm qua tham mà nụ nâng vi chì cường xóm bì ạt tông mình miên tua chỉ anh lại anh ta không thân nạ vipassana dạng chứ rơi nhưng mình đang dạy thật Prasama Samput lục bò trời phong vì bố biết thật lục Prasama Samput lục bò trời cứ miên bọc vô mùi chỉ nẹ bò trời nơi thân nạ bò trời rồi liê ơ tu ong anh nơi xó tay sạch tệ đắng đại chỉ tu rồi bỏ chất đại chất phá lập trình ông bị bè đồn đại bệ đốn chia tua rụm hạ bệ đốn chia generator hạ bệ đốn chia mà xin phương bệ đốn đốn chia mà xin phương phá lật nơi chất nơi nông thân nạ bằng ruộng chất chất bằng khai tới chia sạch tệ đủ thái đằng chia mùi nâng cá thư ca chia mùi nâng bà nhà mình men Prasama Samput lục xâm qua đằng tê cứ sạch tệ xâm qua đằng chia mùi nâng bà nhà đại sát tệ nâng bảy nhá mình men chia sát lời miên Prasama Samput lục po trời sẽ trả lời miên tai sát tệ đắng đại chia tua chặt đại bằng rùm tới nơi trầm sát tệ rồi hai nâng bảy nhá pi nâng cứ chia rập bỏ thoa mà chia mình men chia tua anh lời lục po trời sẽ trả thằng lục po trời nâng bằng ôn chỉ làm tí ra ถ้าเปรียสมาสัมปุตลูกตัวเราเลี้ยงเอาให้เปรียสมาสัมปุตเนื้อสัตว์แต่สัตว์จะมุ่งหนึ่งปัญญาลูกปอลถ้าลูกที่ไรปะบะอันใหญ่แบบทันตนาเกือบไม่ลูกเองสัตว์นั้นให้หนึ่งปัญญานั้นปอตรายปีพบลูกทักไม่ได้ต่อปีพบลูกนั้นมีแต่เทียนยัวยัวได้มีแหลกขณะบุญยางคือได้ตะเพื่อนเจ้าขมิ้นตั้งสัตว์ขมิ้นตั้งไอตั้งอ๋อนี่คือจิตกาปอตรายเราบ้าสัตว์
hay nâng bà nhá này bà sáma sáma bột thay chế tự cho tam bất rô liê ọp bà sáma bột đây chẳng mang kì xua bà ông thật sạp tới cạn ở bên nhọn sạp tới rô liê sâu nữa chẳng mạnh bà sáma sáma bột lộn đại chá lao đi bì bà bà đại trác đăng rô liê bà sáma sáma bột hai nơi xóa ta sạp tệ đăng thua cá chẳng mùi nâng bà nhá rồi hát đăng bì phục lộ thạc miền anh tôi sẽ nạp về chia ra bọc nhóm đại khá nhóm bằng cao chì philosophy of life đam bây chìa ca nôm plâu chì vật cứ ai từ lưu phép khá miền anh nâng anh chẳng bàn khá nhóm bà biết tha chì vật chìa nẹ bắt đỏ lòi mình mến chì vật chìa nẹ chạy đồng lấy lời chì vật chìa nẹ bắt đỏ lòi khá nhóm cho lưu mù lạc thàn hôn giang xúc bằng cát bàn chìa tôi sẽ nạp về chìa mùi đạo khá luôn anh chẳng bàn khá nhóm bà biết tha vìa cứ chìa bác đề vọt tôi sẽ nạ với chìa mũi đòi bác ấy từ lơ ca bằng riêng rồi bác ra mà xa phôn chẳng bán philosophy of life đai bằng cách làng đời khá nhóm mình đã khát khá nông cách phư challenge cho mũi nâng tôi sẽ nạ vì tu tương lai khá nông lúc rứ cò bậc cua đại dốc mê riêng rồi bác tôi sẽ nạ vì tu mộc nì gì rứ cả lại anh khát chúng mui năng nẹt vật chia sắc sáu lời khi mình đã khai khả năng cao challenge chúng mui năng tu sanh vị tú chúng mui năng bậc cua đại yoga miền đồng bắc tu sanh vị tú yoga mong bằng liền kế rứ có chúng nói khai luôn chúng mui năng nẹt vật chia sắc sáu lời hết vậy be pure philosophy đại khi bằng cao vị chia philosophy đồng bắc khi toàn my own philosophy đã bên chẳng bên khi ông có bông tập bây giờ nẹt chẳng tiền chương khi ông ở con tít khó ta mà sợ khiom tha mình mền tê hai tay bàn mình mền pi bút khiom đăng tha à nứng á vi mình mền chẳng tê bà dương do tua sơn nã ra bao kê màu gì á chuôn cá cái tiên khâu hình tê dương đặt chương chương dương bắn một cái bạch đặt bút nó lược sai nứng á đã bị cái tiên tha tận hình tê khiom tha mình mền chẳng tê cứ thở tật tròn ní á nơi tật tròn ní á pi bút ấy this is my own philosophy pi bút cứ chỉ ca bằng cá đầu khiom nhom squat lock lid bao việt cho bạn nè đại khiom mình khai tê khnông cá tới challenge cho mùi năng tu sản nạ bị tu khổng lúc nẹ này dây tu sản nạ rồi bỏ tu sản nạ bị tu rứ này khá rồi bỏ nẹ vật chia xa khổng nhóm đăng chắc bán á thạc khổng nhóm chiên là nè nẹ prai tăng lai khổng lúc lúc tay anh ta xóa khuôn ai môn kê bằng phật nẹ trác đăng khổng lúc lúc tay anh ta đăng thả lúc chì nẹ trác đăng bần tay lúc như dây rưu mình dây tới tam ca về lê để trời như dây khổng nhóm xóa khuôn ai thạc nhóm chiên là chắc bán loa nè khổng nhóm mình xóa khuôn ai khổng mình ai xóa nẹ đồ tay bàn tì chẳng bán chuôn cá mà lúc đang dễ cho mỗi nhóm nhóm pháp tha bây giờ nhẹ dễ nhóm squal nhẹ chiến luôn anh ta tiệt chẳng bán thì quân san thì chia cả đói nhẹ anh dễ đã nhóm mưa đã chậm đời chặt đã nhóm mưa thâu chuôn cá lá nhóm đắng chặt rồi bỏ nhẹ chiến nhẹ luôn anh ta tiệt trong bờ biển bắt bán cho ăn giáng nhóm mưa nhóm vừa là cái lạnh đó nghe chẳng bán mà lúc là o tầng lái nhóm thắc công pay nhóm cá luôn nơi chết nhóm tôi bây nhẹ mình sao chơi này dễ có mình chỉ bàn hà đây pi pru nhóm bên này nhẹ dễ tách nhóm nơi tại yoga bàn pi chậm rơi chặt ra bàn nhẹ bàn nhẹ bỏ sót hai công hay nhóm đừng đâu khơi phía bỏ sót nong play chặt ra bàn nhẹ lực lên ta nhẹ chỉ mình đục khâu cho nhẹ không bật bằng nhẹ mình ai bật bằng nhóm bàn thế ba nhóm đặt chặt nong khám mưa nhẹ bàn tay chỉ tu tới mình đục chân tết nhóm có vật chào chẳng tới bàn chỉ chuôn cá biết mưa rầm lòng anh chẳng tới đời xa tu sản nạ vị trí đại bằng ca lang đời nhóm vì miên lẹ cả nạ phái đời nhóm ai từ lưu mê riêng đồ bà phía xa mạng giả bút đại bị phục lúc miền anh chẳng hai bàn khăn ông phía xa ông lê nhóm tờ rô biện nâng mà mắt có ọt bàn chỉ vất chìa nẹ bà đò là ai ông lê ai thay chỉ vất chìa nẹ chạy đồng lệnh vì bà năng vì ọt mẹ chỉ vất bố chia tiền sông đàm bay nẹ đồ tây dưỡng đôi mà được dưỡng đề kì bà cạt mát rồi chạy bố chia đàm bay nẹ đồ tây vì chia philosophy thầm mấy đại bằng cao hết nơi lùm an chỉ vật mối aoi mà nụ rụp rụp nồng lụt đa tam lâu nâng thử tư chỉ vật nâng viên miên đầm lại bình lệnh chẳng bằng nhóm tiến tu sản nạ vị trí tiến ạ tên này tu sản nạ vị trí thá cứ chìa mục vị trí sắc xa ông phí đầm lại khu rụp cáp lắp đô rồi bọc nhóm đại nhóm hào thá chỉ cho là bạc đề vọt à vậy được nhóm bị chân nạc hơn ta vì trời tốt có biết ai từ lời tầm lại à vậy được nhóm vua tha vì trời ta có vật cháu có biết ai từ lời tầm lại
với đất tốt có phải từ lưu tầm lại thấy bạn thật tốt thật làm lại với thật tốt vì miền bây giờ chanh xây bắn thật của bọt cháu tha mau bị tầm lại rồi một khơi nhưng mà đôi vợ ông cú dụp hiệp tha bỏ bài bắn nó không biết tầm lại tầng ơ tầng ơ việc bà lạ men việc xoay men việc khát bài men việc tha với tầng ơ cơ bản tái tục với tớ phụ bây ní nhưng tha lọp sọt hay thật thư nẹ nọ một kì mạch lọp sọt bà rô mình khơi tầm lại nơi ca tục một tích phó năng hay tục phụ bây ní áo bà mà chạc thật lại ơi cú dụp hiệp cú nhầm mà nhầm cú slow men hình ấy bản tái cứ chia nẹ prai ngay nà có chút nà có ngùng nà có khóa chẳng tới tới chia nẹ prai chẳng tới đó biết khá nhóm chứ ba âm bì mê riêng đài là ốp lâu đòi prai xa mà xa mùi prai bồng cô này dường chẳng khá nhóm ban bằng cá chia tu sân hạ với chia mùi bố prai xa mà xa mùi bằng riêng dường âm bì chứ bạp thông mà chết mình mến chia plâu chì vật tì mình mến chia tu sân hạ với chia tì nhóm bán sắc xa ông bí sẽ chạy ra bọc thông chết đáy bằng riêng đáy bà xa mà xa phút bế được nhóm dùa bí sẽ chạy rùi hai nhóm bằng cách chia philosophy of life cứ chia plâu dầm rạp mà nụ khúc nha nóng cách chứa rước plâu chì vật ở miền đầm lại vì cứ chia tu sân hạ với chia mối đáy bằng cách là được nhóm tòa hai nhóm dùa thá vì khó tuyên ốc ông bí tu sân hạ với chia tầng lại nóng lộ không biết đổi mùi bí bố tu sân hạ với chia ra bọc kế cứ xâm qua thân cứ chia anh rồi chạp đáng bị anh nhận tờ đó bị nhóm với nhóm tha anh ấy cứ chỉ cá phun chỉ làm robot sẽ đăng tê cá bất thân nào vipassana là ắt ra hút đó cô là tôm bị phục lục ắt đâu dừng cận chẳng thế ắt miên po ắt miên sầm lé ắt miên khấn ắt miên là nát đăng tiền bị phục lục ắt miên môn ắt miên cào ắt miên ấy tầng ngõ khâm miên cát khâm miên rồi lốt khâm miên say hay nẹp bên chia sát từ đầu thập hai đây nâng tập bông đáy bên nào bạc cát tập bông đáy cát nơi nè hay tập bông hay cho amun tập bông á hay cho amun tập bông từ tiền đó bị bỏ bớt lúc bằng riêng tới bạn tham bị phốp lúc ăn miếng cá tê bỏ ăn cá tê anh chẳng cái hàng miền này nè ạp quả ngáy nè bỏ anh chẳng cái hàng miền miền này tham miền cái lãnh cá tê nè khá tham bỏ ăn cá tê miền sạch sạch vì nơi ta phở sạch tệ đăng miền nâng bởi vì ăn miền à ta tê phó nâng ta đâu biết ta tê mạch ta tê khi nông ca ăn vọt ra bỏ dưỡng cứ miền bà hồng đội làng mỗi những bạc tới chúng ta tập tê tam bất tập tê cứ miên bà hào tập miên bà hào cứ miên này và tụ bạc tới tập tê cứ miên bà hào cả bộ lôi dương bạc tới hết miên ấy miên tập tê cứ bà hào cứ miên hai đập bị phục lục sắp ngay đại kịch tha bạc cát đại bia màu này kịch tha bạc cát bị tập tê mày tới hả tập tê bà hào đôi cả bộ ông tinh chắc á hai bờ bà hào đôi cả bộ ông tinh à bà hào nó bị nào bạc cát ai bè hả hai bè nâng tới cho cái này nè cho bà hào ông na đâm bị bà cá đập bể bà bớt lục vipassana tra tất bà bớt lục thắt chân không biết ai tê ăn miên cá phong bị phục lục ăn miên cá tê à bị ăn miên cá ăn chăng hàng miên này nè bị phục lục sao ngay nương miên chăng sạch sạp à miên sạch sạp nương cù ngọt sạch sạp à cù chăng cứ ăn miên nè bớt chia xa lại cũng ăn lóc luôn cái thằng chặt cả vào nương được thằng tất mũi chăng miên pan đây mà cất động chăng thử phe tất mũi chăng miên pan đây mà cất động bà bớt lục tham mà mơn lục cả thiệt mà lục cả thiệt nó cứ phe tất mũi phần đấy phục chung với nhau. Hay đặc biệt thì ta cho phục nó phần đấy mũi chứ, phải tận mũi mà vuông, phải tận mũi phần đấy mà vuông, phải tận mũi phần đấy mà vuông. Họ cho mà vuông nó chung khi kháng kháng mà tới chia chia vậy. Tiệt à? Ta cho kháng cứ cho cái đà lại. Ta thua tối cứ khmiền miên. Về ăn miên tê. Mà miên thơ về mình cắt, thơ mình cắt. Sao mày ta bẻ cái thơ mình cắt đây? Ông mà là vay thân đi. Cái là có pin nè. Chọn chân nét thằng Pi, mới anh ta hỏi bà mà thơ mấy ở chân nét thằng Pi. Bà thơ về bằng cơn. Đó là bà hãy thơ bằng cơn tiết nào chân nét thằng Pi mà đang thơ mấy. À bà cơn thân đấy nè, bà cơn bị tà bồn mà phép thơ về bằng cơn. Thơ về bằng cơn. Miệng đang thơ mấy tà bồn. Dương bà xong ngay bà lăng chờ lắm. Bà cơn. Cơ phòng nâng màu. Ô bà cơn. Bà cơn là anh mấy thơ. Hay anh ta vô chùa mà thơ nâng. À chùa nó sẽ mò bình nâng. Miệng bà cơn mò bình vì miền tập trai pru bị chua mà nâng à bài chả nâng việc trai từ tiết hay chả thà bạc cát câu à bạc cát men giọt bia mà tôi xịt mà chỗ đặc nhiên nâng trai bia nít ta nu trai bia nu ta nông thần sập dương bạc cát cứ trai pru tê đó bị phe thà bạc cát nó bị tê máu nó cát đây chẳng bơ bạc cát bị phu dương rau phe tê khơi rồi phép tờ tê ạc hơn chẳng phải đấy nó vật cá tê nè vật chia sang cái thằng Giê-xu cái thằng bà cá bình nó chân nắm nè vật chia ta ở tê cá tăng bì bà mạng bọn chân nắm ờ tờ cá tê ạ tờ chanh mà cá tê mắc cái tàu à
viết cá viết miếng cá viết ta ruồi à cá đang viết ta ruồi vì phù cá trên mà bị tật tê hay là lắng sập ngay một lúc thay miếng tật tê mà mình này miếng prai pru anh ấy prai tới anh ấy prai tới anh ấy hay là bỏ nó cái bột ta anh ta miếng này thập cung anh miếng tua khuôn mà viết tê hay đập dây dây sập ngay nó cứ thứ bật lưng hoa ta tiếc đập bật lưng hoa ta tiếc hoa mày bao miếng bật lưng hoa mày nè hoa vu tới vu máu sắc tam cho lo lý nhá hả bọc liền ngọc hay sắc cho sắc vì ta ruột mà nó mà tập lưng cho mà con ngá cho mà con ngá luôn phê tăng con ngá máu vụ bật lưng nó bóc sấy cả lo cả mông hụt máu hói nè ta cho con ngá cả máu mấy bạn vẽ chơi luôn phê cho mẹ chọn luôn phê pi pru nó không khuôn nó vẽ anh bật lưng ấy tê hay có vẽ anh mình pro anh mình sấy đây bé đông bật lật chất chiết thiệt đằng chiết bật phúc tham mà pull chiết bật phê tham mà pull vì sai pi không chờ rón khuôn nó máu đằng đằng tam phe khơi rụp đăng tam chỉ móc đăng khăn bé đốn và lật chặt thiệt đằng ắt miên sấy ắt miên bọc lại bọc rư sấy cứ sờ bọ cái cá na bé đốn và lật chặt chỉ thiệt đằng nơi khnông cài bọc nơi khnông cài sấy sấy nơi khnông cài khmer ắt toàn chế rùm phèn pro cài mình toàn tiền đã bị thông tích ốc môn bị cá cài nó tự tiền chặt ở trong rùm phèn khnông chặt khmer bọc khmer sấy à hơn chẳng mặn cá cá mà nữa chẳng mặn tay rùa chứ hay là bỏ đại miền chẳng vì anh miền tu khuôn tầm mùi chẳng á vì là bỏ cùng khi làm bay miền chẳng á tự bảo vệ bài chẳng mấy cá lăng với nhau hả anh cá nó ngọt hay anh cá tiệt mày cá bữa là bỏ đôi lá nhá hành từ cầm tích cháo đó thơm mấy từ cá vinh chẳng mặn ta câu nào ta khăm khi mày câu trái khi si từ tự chiết dương bài mà liền chiết tiệt có mình chụp khi đại câu chẳng bắt đầu chỉ mới ôn bổ nhóm đại căn cơ bầu tê ôn tinh ấy tinh thơ ôn dương luôn nơi chỉ mới khi mình du tê ôn tích tiết bài hai tập bài hai cứ bài hai mình bạch đặt lôi không mong mình bạch thử bòn tờ nào vì mình miền ấy tờ đó tê tiếp tục đấy chỉ vẫn tiếp tục đấy chẳng ban tam tu sanh vị chi là bọc nhóm đại nhóm ban bằng cá nhóm che tập bài chà nà nhóm tha lôi đại dương rộp bàn sầm bát rộp đại dương rộp bàn khôn ông thoa mà chiết á sắc xa tam tu sanh vị chi rộp tầm lại nhom tha anh nâng chi là bát thoa mà chiết từng ao nít ta lôi nâng đôi hào bình mệt chứ nghe hơi dương cát màu khoan ta dương bị sạt chừng kia ta đại ông ban chờ chừng kia nhom đại tè từng thoa sầm bát từng lôi cả nâng nhom tha khoan ta dương vì miền ốc ca rồi có phép sát bao dương vì chờ những cái promo lùi nó bán chờ những cái tam bất là bán cái tục chạy xin ngon thế ta hay cho mạch bán dương do bán chờ những cái mạo cái xí phân ấy mạch bán mạo cái xí chẳng bán nhom tha khoan ta rô bán chờ nuôi mạo cái xí nó ạ xa là thò tu sở nạ về chia sạc xa bị thầm lại nhom chơi thằng cô ấy cất mưa nhom mưa đám chờ tí đám chờ thống lục thống á mấy thử đám chờ túi mà lục đầu dí thử là bên nhà miền chậm này đang thông biết thở gì tí bưng là ban nhà miền chậm này đang sao mày ơi đây nhà chậm này đang thông nó cứ bán chia một tận nạp hiếp tụng mưa nghe nhạc sao chắc anh thật khâu hơi mấy bạn đang tua sân nạp với chia sạc xa dữ tức khâu nhà miền chậm này đang tụng mưa nghe nhà miền chậm này đang tịch nhà miền lôi chớn tụng mưa nghe nhà miền lôi tịch chúng ta ô khâu ha khâu tầm ná thoa mà chia à khâu tầm ná thoa mà chia có thoa mà chia đây khâu không nào tầm chiến có tầm chết đây à khâu tầm nào đó bây dương mơ chẳng hai ba nhóm tha việc khmien tươi khâu tầm nào thôi mà chết à nấy khâu tầm nào thôi mà chết sờ lạnh bao sờ lạnh say tha việc khmien khâu tầm nào thôi mà chết ấy tê à khâu tầm nào thôi mà chết nó có thoát mà chết đây ao bể hơi công sông bấy tài mà nu ao ta sát miên chỉ vật khnông lục sắp tầm miên chầm này si phải đây tầng ó pi pru việc cắt máu đây à lỡ tha ao sát nưng tha ô cắt máu mẹ dương si thì cho cho mình đôi khi nè có anh là khi phết na phết này á phết ấy phết tới buộc khi cá mào đái áo khi ban rú chỉ muốn nâng dương phong tâm lại mình đại sa khi phết này thì phết đầu tê cứ đại sa tâm lại bảo viên nông tòa là à bộ nông bị chật đắc tháo bao tháo mà bị chật đắc tê mình tháo mà bị anh phết tị bảy tê tháo mà bị chật đắc anh tháo à mình đôi pro bên lẽ cái nát sợi bên lẽ cái nát cái đó khi nè việc tháo mà bị chật đắc anh tháo đúng không mấy có cát mà lưu lô tầng ở kia rồi hai dương bọc bịa tới tha kê cho ác tư cho anh cho ok chứ chạp tất tiết dương liên lô tầng ở kia hơi ở kia bàn rô sọc sổ phong
mấy ban sùng cung từ thưa ở kia chi chám bà put á lúc mình kết trăm mình nuôi lúc kết đó sát lúc từ tiết chẳng hai ban bà put lúc hàm sẽ lạp sát bị pru chi vật nè khăn phan đây kia là ngông nông á đại sa sát khu khá bà mình nuôi chát năng mình đại sa chặt tê đại sa sẽ bỏ khu năng á chặt bật từ thiệt đăng ta nó chặt chặt cứ thiệt đăng ta bé đố á bật lật thiệt đăng đó bị vi sai phi chỗ mà không khu khá bá process bán đôi computer là o chẳng ấy đó bị bé đông cú và lật thiệt đăng đấy vẫn ta sai mà không khá bá khá on đó kết viêm tránh đó chẳng rô thòm thì nhàm khứ nhảy ta xí khá tử chẳng bán bà phút lúc hám mình áo tới xâm lạp sạp kỳ tê vẫn bởi kỳ ngọp xí màu bí bú ấy bán hai xí bí bú thòm mà chết với xí chẳng chẳng bán chẳng bán bà phút nâng thập ở dương ngọp quá cháu nó phải thế ở hai giờ ngủ ở hai nơi khó quá cháu nó phải sát gì mình thế về vợ chăng về tay về máu chăng đó bây giờ mình sắc xa bị philosophy nâng up bị mê riêng đó bác bác sản phẩm đó bây giờ mình card philosophy my own philosophy xâm rạp chia guideline chia plur nuông chi vật chẳng bán khăn ông sắp phơi đó bác nhóm tập bộ đáy chăm bây giờ bị mê riêng đó bác bác hát chăm prát thay hát ấy bác nhóm bằng riêng bị mê riêng đó bác bác bị bùa khi nhom khơi anh về thom hô, áo về squat anh trên nè, đôi khi nhom dây càng đau chẳng ạ, riệp cá pi nẹp đây bập bùn hái bập bùn nâng miên bầm nón khục khờ bập đây là mấy anh tiên, hãy áo khi nè sát khao áo khi hái nâng, ta nu cứ chia sẻ cái đây sẵn lành đài ôn miên chấm bùa bong on, bia cứ chia à vây đài cá không chất đam bay khluôn anh từng o, bên nam mơ căn tại dù âm pi bọc cùl, rư manu sợi đài miên chất bài nâng ôn ai ôn bông đằng mà chứ bông bông sọp ôn ai đó là ôn bông miệng làm thật sọp ôn ai đó là nè ôn ai có khang đầy mấy ôn đầm lại chia đáy cu chỉ vật nè mình trở bán cầm nót đòi rút riêng mình bán cầm nót đòi chấm đẹp đằng mình bán cầm nót đòi thanh nạ tu nè tì khăn ông sừng cúng mình trở bán cầm nọt đòi trọp xâm bạch lời bần tế vì trở cầm nọt đòi đầm lại đại dương bán bà đòi áo thả bà cô nâng vì xạ xóm chỉ đại cu chỉ vật bà dương ưu tiêu hoa thả dương chỉ nhụ đoạn trời cờ lọ dương cấp bố hạ chẳng tầm lại rồi bà niếng á thư mình xa mà dương vì tòa tần nhụ đoạn trời này bà tìm mùi tiết cho vì bàn chẳng thế tầm lại này sẽ đây xài hát ọt cầm nọt đòi thắng bọn chỉ nhụ đoạn trời bọn cấp bố chỉ ngọn này ọt thế bong miền lôi chân những ảnh đôi chân bong phu chân ảnh ắt thế hí bong rúp sa chân ảnh đôi chân bong thời tận lôi chân ảnh thời tận sọt ảnh có ắt đấy đó anh đang tranh thằng on tầm lái này dịch đây thời hạ cứ chia tầm lái đại dương bàn ao ta lừa bọc quần nâng đầm bay khai ta chia đại cù chỉ vật bao dương vì miền tầm lái xem ác nè vì phu chia đại cù chỉ vật đại cù chỉ vật đôi chân này cá bản thao đại cù chỉ vật cứ chia cá bản thao luôn ảnh vì phu vì mình sạ sắm nâng luôn dương do mà phơi chỉ bọc quần chỉ đại lai hãy cho bà ôn chọn cục khoang bong ta hãy ra vị thi đâm bay cục khoang bong hãy ôn vô thắm mạch thắp bong nó xong lăng chi ôn cả đây hả ôn ai bong chi hãy ôn phóng thứ ấy nè ôn prong rột bà bằng rào phết bà ôn muối rồi dạng mạch bà bong với nhé mà nụ pro đại bong cục khoang bán bong mà áo chi bong thế ôn bong áo chi bong thế bong áo chi vì thao chẳng bà sinh ra chỉ dương trên vũ đoàn trầy hồi dương ca cho mùi nâng sắp trầy mà nẹ ưu tì ho tha chỉ cô nè sài xua tha ta bê đại dương á sầm lăng từ cô nè sài năng dương ao tầm lại từ lưỡi ấy sầm khăn dương ao tầm lại từ lưỡi ấy ui cô năng xa ta miền rom phết à bởi hành ao tầm lại chống hành dồn niềng nông mà mà hành khăn ông được phết bần tai bơ mà nút đầm miền dịch đây thay thân áo vi trời mưa là tạ chả rắc mưa ca lẹ bong bon niềng nông chấm buộc rùa xa à rương tầm lại á bông phun công sông bay tài group đã tiêm tiền nơi tầm lại ui quạt miền tầm lại cua ở group à miền tầm lại cua ở group nè à nát nưng á có miền tầm lại đấy nè miền tầm lại cua ở nát chả đặc nưng miền tầm lại cua ở nát niềng to su đầm bay cua sa niềng bự dột bự chang chả hơn nè không cua sa niềng thì thừa bạc niềng to tăng bự dột thì thon chân cua sa bảy bạc niềng miền tầm lại cua ở nát lướt do mà má dương chỉ nhụ rằng trai bất nè vì không tầm nhẹ tầm nào ông này sẽ đây sai hạt để miền phết à cái xăm bật tia đã chìm chấm nóng chấm nồi chặt như thời tầm miền anh nó chỉ lẽ khăn bên tai anh nó mình chỉ cù thôm mày
mình thấu chưa tự do mà làm dương vật sản phong bên tai anh nông mình chỉ cố thông này rồi hai mưa tầm lại xong xem xem tiết phương anh đặt rồi hai giờ mà đặt lại gì bắt món ốn bong trên dụ đoạn trời tí mũi bong sát tí pi bong miền lôi tí pi bong miền tuôn thì tí thân nặng bong cho ôn mà đặt bài bong ôn ở miền tây chỉ thao kiềng bong thế ở miền thao kiềng bong bữa ba thao kiềng bong bong dòm được thao mà đặt bài bong chỉ cứu chi vật ôn mình chỉ đẹp bằng hờ không tiếc mình chỉ sẽ cái tiếc chỉ cứu chi vật đôi chân này ha bà ơi bong dọc thọp sầm bạt bà ơi bong dọc thầm nặng tuôn thì tí ôn tam bong toàn ngoáp cầm smile bong đấy ở smile cà tê chấn á bong đo anh đang chơi đừng o tầm lại ôn smile kia chỉ mùi đừng bong bong ao tầm lại ôn hay nè cùng vô ca tầm lại ao tầm lại rồi bỏ bong á tới thưa rương thao ú tì hò ở đây nhầm sầm ngày có quạt sầm lạnh nhầm mấy quần đại nhầm thử ấy đi anh đang thao bong ôn miền này tháng mày miền này tháng ôn anh miền quân sầm bạt ấy tới miền tờ rồn nâng muối rồi hai bong anh miền chạm bài thử ấy ở đây nhầm mà đại ao nhầm thử ấy tê ở đây nhầm anh à bạc nhầm bàn tê ôn ở đây ba mà nó về mạnh bây giờ người ta ba người cha bây giờ mà ho ta nó ho anh nó cầm mà nó hú cầm mà nó ôn nó thao cả cá tóc tai khuôn ở sát ở trầm trư ở sạ xong chỉ mùi nặng bóng vía cứ chỉ cá ao tầm lại lừa khuôn ai để ôn vui tham bên ở đây và bản năng vía sạ xong nặng sịp đẹp bản năng ao tầm lại khuôn ai phong ao tầm lại lừa ao ở đây phong cá tớp xa tinh cả em tinh mà sao đầm bay liệp ở sầm rúng chỉ riêng thoa mà đang chỉ riêng trầm trớ ôn bắn ta ôn châu hang khát bay ôn châu từ từ ní tóc tai từ ní tóc tai từ nô ôn vua tham mạch ôn vua phong tháp phong thừa luôn nắng ruột hết ở tẹt bò ngày nơi ôn này anh đang lại hùa ôn này bọn ao tầm lại ôn hồi chơi mạnh tha ôn tầm lại nơi thầm na ôn tớp xa tinh cả em tinh mà sao liệp ra sầm rúng nắng bong xì bẹt từ mưa sấy từ miền sấy lại từ nô ok cả khay bay có viêm cá đã ôn thì mỗi luôn ôn thì pi ประปนชินประปนរបស់นายุรันตรีปันอ้นตะเดตะบอมตะบังตะชูมัดมัดอ้นมีอารมณ์ท่าดำไปเตะปะใดบองมันเตะได้ซานนั่งเตะอ้นบ่อ้นเทิงจังอ้นเอาตำไลครุนอันเตี้ยปะนะเตี้ยปะนะให้อ้นอันจองปะเท้าปะใดนั่งอ้นอันจองเตะเตะปะใดนั่งระเบียบนั่งบ่บองจีอ้นเว้นปะใดเดเตะบานระเบียบนั่งบองย่อจีบองเตะอ้นบองเอาเตะไปบัวเท้าจะมันทัดใส่เดมิสไลไลทันเอาอะบ่ปะวัลกบาร์ปะใดบานเจฮะอ้าเต อันอัดยอดเต้ให้มนุษย์เพราะได้งวบเข้มกับตัวกับบันนั่งมนุษย์ขมายเพื่อเชิญตีใหญ่ดอกกาคลาดมนุษย์เพราะได้งวบเข้มกับตัวกับบันคลาดปะปนนะปะปนใบกระบาลบานปังปะปนอะไรปะบาลกระบาลบานตามการสังเกตบอกย้อมมนุษย์เพราะงวบเข้มกับตัวกับบันนั่งเวียนมันเตะตรงแต่หนึ่งคลาดที่บางคนอาคลาดเจี๊ยบเจ้าผักเจี๊ยบเจ้าลงเงี้ย โดยอัตโนมัติเชื่อไปเจ้าแต่ตะกะเพลียงให้ปันอัดเกี่ยวกับบ้านอันนั้นอ่ะอัดคลาสไว้เชื่อไปเจ้าเสือเชื่อมีไงเชื่อมีไงเจ้าก็ปันท้ายอัดเกี่ยวกับบ้านเกี่ยดังอาจจะนักสาวนั่งอัดเกี่ยวกับบ้านนั่งอ่ะอันนั้นไงมันเลยพองงับคำกับตัวกับบ้านมนุษย์ใส่ชราหนักมนุษย์ใส่ขมายเชิญแต่จะนุ่มขี้รู้จะหายเธอมัดเอาไปได้นั่งเนื้อเตะเอาไปได้นั่งวินเนอร์แต่จะมวยอัน จังบ้านเวียกาแต่จะเรื่องตกตายคลุนไอ้ให้เบอร์มาอุมาตะปปุนรัฐมนตรีปปุนนายุรัฐมนตรีปปุนเนี่ยทมนาปปุนไอ้นาองค์กระเรียบวงไว้ดาวตามเนียงนึงโจหางเธอคลุนเธอไอ้เฮ้ยชื่อกบาละใส่แดนยืงเอาองค์กระเรียบตัดดาววงไว้ชุ่มเป็นคลุนนั่งใส่เก้คือแท้แต่รุนมวยตกไอ้ยืงนะฮะให้จังซ้อมกี่ให้ทะลุจุ่มเตียวได้หุ่ยเมียนองค์กระเรียบดาววงไว้แท้ได้ให้สมัยที่มือ มนุษย์เพราะมันเนี้ยได้เอาไอ้กีทายระบอกระบอกครูนจังไงหุ่ยตกไอ้ครูนเนี่ยแหงกระรุบก็ได้ฮะอาบงไว้ตาตาไม่บ้านยุโรปชาวบ้านนะมนุษย์เพราะนึกว่าเท้าก็โดยจากพวกขมิ้นขมิ้นเนื้อมวยอันรู้จังอันรู้เวสลันยาปิดเปลี่ยนเลี้ยงโยสัตว์เอาแต่นวับเขาสลิปโยตะเบาให้ตะดอกระไรกีเบาก้นกีรอบสังมวยปีใบบัวนี่เขาสลิปอันนี้ใส่ใส่หุ่ยบองถือจังบองก็อันรู้หุ่ยบองถือจังเอา ขู่ให้ไอ้ขมักเกนะอาบขมักเกหัวใหญ่แต่เนยจะมวยน้องอ่ะหัวใหญ่ห่างกับน้องบ้องไอ้พิจารณาเมื่อพี่มันขอมันน้องต้องอ้อคนนี้งั้นจะบนเนี่ยการการเงินสกเตอุนหกรณ์ใหญ่ท่าโอ้ยอาณาคลาดแบบปนให้ละไม่มันตายจะคลาดไปได้แบบปนพี่เมียนตะกรบคนนี้ให้คลาดให้เจ้าอันเนี่ยนึงกุยกับบาร์รันไตรสักเกิล
ปะจิบรัฐไอ้ก็ให้มันมันประเทศนั้นเวรมั้ยเนี่ยอาจยลเนี่ยให้ดังเด้มนุษย์ว่าตาอันนั้นสิถมหาเอ้ยอันนั้นสิถมสิญีโยได้เกตั้งมีภูมิกุญจังอักไอกุญจังไอกุญจังอันนั้นก็หาทออัปละมาประเทศนั้นน่ะผู้ไปกึดอันนั้นถมบ้านลอยโจบาโจสักทีสิญีอดบ่มาประเทศนั้นครบถึงทบตะดอยอาเพศนึงบ่ร้อยรอบลืมคืนเด้อดพลืองเอาไม้ก็ได้อกิสนีให้จังโยปีนามาปรมาณโนอดไม่เอาคืนเด้ เวขอกงอบขอมันยังไงนั่งให้จำมือแต่บัตรเตะเลียนเฮาอันนั้นเลียนเฮาปปุ่นลูกท้าทอัปละทออัปละทอนั่งอ่ะดาวเป็นนิยุรันมันไตรยืมมากูเดือดเปลี่ยนเนียงปุ่มเปียจะมวยปปุ่นจังดาวเป็นยืมเตะได้นั่งขอไม่ซ้อมไหมปีหน้ามันรวมเพศมันเนื้อปันไตวินึกนึกขนมสิกได้ไตรโนยืมเมียนมือมือเคยปุ่มเปียมวยปปุ่นละเอียดเด้ดาวพลับหลังน้ำคลายปปุ่นไม่ใช่ไม่ ได้ปปุ่นก็ยอมมากรบขณีเจี๊ยดได้กู้ได้สมาขณีตัวใบเจี๊ยเนียงอัดลอยเนียงเมียนตัวเนี่ยตีเนียงเมียนจำได้ดังเชียงยืนก็ได้จำได้ดังแต่เชียงยืนก็ได้ก็ปัญตายืนสำหรับเคยคุณทำลายนาหมวยให้ได้ยอมมาดักสมาเชียงหายตายแต่ช่วยทำดักเนียงพองถ้าโอนก้มกึศเราตรวจสอบตัวเนี่ยตีระบอบบองโอนเมียนทำลายปันขณี โอนเดี๋ยวซาทำลายเดี๋ยวบองบานเอาไว้นั่งให้ปีพรุ่งบองยัวท่าโอนสะสมนั่งบองหน้าบันบองยัวเมากรมชี้เยี่ยมขอบใดเธอเอาทำลายบ่โอนเท่าบองก่อนมีชี้เยี่ยมได้เรื่องได้เตรกิจแง่เงาะนี่มวยโอนแง่เงาะบ่บองเพื่อไปเคาะท่อมาได้หัวจำโจกระตุกจำเย่ตีปีเรื่องดื้อมาอมตัวเยี่ยมตอนไม่มาเลยเยี่ยมตอนนี้ตอนนั้นว่าได้ไล่เท่าตัวนั้นน้องนะนะ บ่เติมเหม็นตีใบใหญ่เลือกครูนไอ้ปังอับได้ไปเขี้ยวมาเราเขี้ยวถือไอ้สับไงเอายมเนื้อถือเตะมือตะโกนอันสมัยตะคืนตะตกตานองมองโอ้ไปเขี้ยวมาบานได้แต่ปีนามาปักเขี้ยวงอไปนองไปเท้าไปได้อับได้นั้นสับลือเติมไม่ได้หายไปเบิดสับลือปุ่นไอ้ใหญ่จ้องหัวไอ้อัดกำเริกอะมีในทหารงอปนั่งนองไอ้หายแต่งอปเขามันนองไอ้จำมือตะกางี้มันอับละเป็นอย่างไรตะกายวิ่งจ้อง หายดับไปเรื่องจุ่มนุยการเรื่องใส่ตะเตี้ยสัตว์ตามนึงจังสัตว์ตามนึงงอปจังจังบ้านสิเงยได้สิเงยทลีอ่อนลิงเป็นศอกเป็นเตี้ยนั้นขมายยืนต่างปีกรรมเชี่ยวโคมเมาตั้งจมปลาเมาต้องงอปอ่อนนึงลิงยลวดทออัปละบานเต้ต่อไปทอสิกระไดไลท์ถนนมันนึกมันนึกมันเนี้ยได้จีสัตว์ครุกรองนึกโก้เมียนสิกระไดไลท์ถนนยลปีต่ำไรบอกมันนึกยลปีใส่ปีใส่จัง บ่โลกโยบานดาวกำรัดนั่งหายสัวตะกางี้ได้ลูกมือปฏิอาเตสนาทอเบาเบาอาเตสไอ้ไม่เนิร์กครับผู้ลูกเป็นทอทอเรศไหมทอทลายเท้าดอนจังมือแต่อาลบีบเลยท่าจีมาโตแต่บกเกสไอ้บกเนียไอ้ครูนไอ้คอแต่โยลุยโยไอ้เกจังมันนึกแต่เมียนสิกไอ้ไทยเท้าครูนครัวนั่นมือเคยเนี่ยมือเคยดาวเป็นยังดอกโกพลื้อสว่างดาวเป็นนามคลายปนนั่งอ่ะเกานั่งอ่ะเกานั่งอ่ะเกานั่งอ่ะงัดซึ่ง บ้านเต้นะปปุ่นโลกสำนักถ้าทออัปละจังมันปจีบรักไม้เนี่ยสำราญเบอร์ปจีบรักไม้ก็จังได้น้องน้องยายจ้องรถไตรรถไตรไซเคิลปจีบรถเตะไอปลาสับเงือกซึ่งแต่จังเนี่ยบองปอนะบองปอนกระทุนไอ้ตึงตั้งยมยายนึกเขาหรือเต้ายังไม่ยังไม่ปฏิระบบบองปอนที่ บางปอนฝึกการสำนักจัดเตอร์ขยมมากขยมนักนงจัดนะถ้าเบิกขยมการเงินปฏิเจียนะปฏิขมายังถ้าทุ่มคลันก็โอบมั้งปิ้งแต่ดาวสิกได้ทลายธนูสับไงกี่จะลำสิกได้ทลายธนูกี่ถ้าเปลี่ยนเจียนปิ้งอ่อยเจริญจีลานทลายทลายรุ่ยหายเมียนอังกระเดาตาตาเนี่ยกี่ถ้าทลายธนูเอาประตูเอาประตูไว้ทลายธนูเมื่อไงดาตะขัดสบายต้องตกไปได้ทลายธนู องกระดาตามตึงวงตึงไหวอู้ประตูไอ้ดังทลายธนูธนาขยมมือสับๆเตยขยมมือจุ่มเป็นครวนท่ามาฮ่าสันตื้อตื้อขยมท่าสลัดทอกำรัดยืงนี่นะสลัดทอได้โอ้ตมรอยดาวิประสามาสัมปุตประบังกูในยืงในยืงนี่นะขยมท่าขนมลูกขมิ้นนี่สลัดทอกำรัดนั่นคือขมิ้นเด้ การการเงียบปฏิเจตคือสะอาดมองสิกระไดสนาหากระดาวเตะต้องจมวันนึงเรื่องสายเซิงเตี้ยกระดาวเวียนเนยขนมเพียบไทรทโนเวียนเนยขนมเพียบสะอาดสอม
chẳng ban nhóm tha bên nhà squal nhóm tìm mũi squal tất chất lẹ bằng đó chấm đơn nè tìm pi squal áp hiếp sát để nhóm kết môn được nhóm vừa vậy mũi nó biết đó cầm đặt nè hai bậc kinh vậy ta ô không biết nè vô bị căn chương được như vậy chưa cái này bậc squal đó cầm đặt đâu ngay đang tha ô mình được ní mình ai thật vừa chẳng cả thế chẳng ban nhóm tha công an vậy ta cầm rộp anh môn squal anh để quân san sẽ chia bờ bông phôn squal sắp mỏng bờ lục đó mở chất ô mình được chẳng ta miền tây bán cá say, bắt thoát mà tiếc nhom chong như em bị rương, phết cọ cắn hơi, mà nuốt phết chả ơn, miền cái đây say kliên cái nong phơi chất, nơi chỉ vật cũ, cứ chong bán, rắm huông hay, mặt đai, ập bục, mất phe. Tụ bây là o giang na cả đời, miên dịch đây xa mặt trong giang na cả đời. Có viên mình bán bằng pinh nơi ả rõm, khoa khát khăn ông chỉ vất cứ ả rõm miên mà nước để huông hài dương. Mày ơi có sản lãnh dương có mình huông hài dương tì. À bốc dương sản lãnh dương có mình huông hài dương tì. Mất phép đây xa mặt trong mùi dương, có ở mình huông hài dương tì. Anh ấy cứ chia phép cọ cả đời bí giả hạ cùng. Để nhóm dây thà khăn ông chỉ vật mình nấu cứ miên phiếp cọc đáy bì tì mũi cứ cọc đáy bì xạ cùng tì bì cọc đáy bì cù xà này cù xà này cứ ban tật tù ở rõm cọc đáy đáy phiếp hôn hành bần tay bờ miên tập bì nẹ nông hôn hành khăn ông xạ cùng chênh mọc bọc phẹt khúc tật nìa mần xa mọc mần thoáng có mần được bà rô đáy chân bán nhóm thà xì kết đây sốc khăn ông phơ rõm rồi bỏ mình nút cả là đòi xây dọc bây giờ tí mối cứ xây dọc đòi xã cùng để che chui cái này xe mọt trọng nâng cái này mình bọc rãi ấy nâng việc bán tôi có cái đá tái việc tôi có cái đá đấy nâng á không xã cùng tôi có cái đá đấy bần tay việc bắt ở rộng hương hành dương thời rô cú xe đài hương hành có bần tay cá hương hành đòi ở rộng hết mình bán thư ở cú này mặt hàng tiết tất tuốt là rõm cọc đại lời bọn phụ ôn mưu sở nhà buồn rõ bọn mình đủ đại sở nhà bấy rõ bọn sát có miên được nông mình đủ này hai sở nhà tì buồn cứ thoa mà sở nhà cứ chia sở nhà đại miên tài lứa mình đủ tì mùi cứ sở nhà chi vật tì pi cứ sở nhà hà tí bay cứ sở nhà phết bay nè cứ chia sở nhà rồi bỏ sát tại miền lưu mình này có bản tay sở nhà rồi bỏ mình để copy sát cứ thoa mặt sở nhà ca kết trái rì bì chà ná đăng rương cua rư mần cua cua rư mần cua cua rư mần cua bài tù sản áp chia nè cứ chia mê riêng sắc xa em phía tầm này bông bà ôn mưa là bay nè à rõm huông hai bài sát xu miền các bà nơi kết đấy các bà là miền mà nước hề hả mà nước miền thòm sở nhà à rõm đặc mộc đòi sát bông bà ôn bây giờ à rõm chìa mùi nâng sát sát về huông hai mê về đài xu miền các bà kết đấy chẳng bán khi ông dây thán thì à bay nâng à hà chì vật à bay nâng á việc priếp đô chia tầm rầy miền cả lãng á nhóm bà rồi tầm rầy cứ còn lãng tầm rầy bánh ta tầm rầy cả bất các bà chạy kết tê vì ốc mong á nó bụi ốc mong ngất ốc mà thầm nước đại khá lạch ngọp á ủa thì họ cái chạp máu đặt mày dừng chân cái thay anh lụa mày anh bầm lụa mày anh tới cái bàn chào hãy anh thương che bàn kia ở bàn nhảy chào mà nước bị khla chứ hàng chỉ vật nữa sân nhà môi môi sạc cà pia nó khla bật khla bóng nó nè đó chấm viết phơi đường ở thầm thở đôi mình được sập ngay khla ngoạp ao cái chuan đó cái chi chuan anh khla chứ hôm toàn đọt lại ngoạp không khoản là kia cầm riềm đó thôi nhé anh cứ thương đi thương nuôi anh luôn nhầm bao nhiêu nào để kia buồn nhầm khla che cho khla mau bị ấy mà bị sinh nhà bọn mình đúng nè thoa mà sinh nhà này bị tiếp ạ mà chẳng ai sinh nhà nó không phù ở đây sinh nhà thoa mà sinh nhà nó tiếp cứ ai sinh nhà nó không phù mòn vì phù ai sinh nhà bay nó cứ đôi tầm mấy cái bớt cái ba vì anh miền kết tê vì anh miền sinh nhà kết quân viết tê vì anh miền tháng sinh nhà chỉ vớt chạy kết sinh nhà xị bài sinh nhà khliến chạy kết sinh nhà phê chạy kết ai sinh nhà bay nó cứ anh miền cái ba anh miền cái láng á đấy đôi sắp ngay hướng si thao tiếp sắp bát sắp giang hướng si nữa khai ớt xí khai ấy kìa ôi thương chết thương cho bường xí nâng à rùm phết nâng có chăng chua khnê bạc cách bạc cân bởi bộ phút lục đạp phong tà nâng môn kì toàn hà bấy ca mà toàn hà môn kì thế nhé lông lông mán
cam mọc kẹ ăn lông lông cam đặt môn kê là hốt à cam nè cam vô kẹ mất phí bảo bảo cái cặp chạ khnhiêu ở nhà dễ ta đam say nè bình niên đi nè càng nô trong cay tuột từ vay vô bình niên mà vẫn cho rốn nè ô ngọc kê ngọc anh sầm bao mà mình nấu ha sao hao chuyện sạt mưa mưa sắt khà chập sái xì sắt tàu cặp bờ xua ta bùa ở nâng chai miên là bạch cò đấy chọn vô đây kia cá rương từ giá ca cho mũi từ la ca chọn có kia kia thôi thôi mình ở kia lưới đặt chai thôi cho ta sẵn miên này ót mà nó cứ ạc rõt nó mong ao ta miên là chọn khu tha vừa chai sắp cực à nâng dây bình ạc rõt hai dây bình xa màu cực bình xua ta sắp cái khăm này để ta đào ông nhì vậy cái khăm nhanh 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 bên hai ta bán với ta bán ra bạn bơm nước vinh cạn kia ta khám á vay nó cô ta đam bình niên đi ta đam bình niên nấu ăn nó sát thương chăng hai cháu mưa ăn phải chịu rồi thầm nào cắp chắc không như ta đam đi nu ô sập cột bạc chăng chỉ sa hai của sa hai chiên sát à smau cua của smau cua chiên sát đã bị ngoáp đạm mong không ai kia ta pa hả khai kia nâng về pa luôn về ôi anh cứ bơm nó là mình được mưa sập sập ta cứ bơm mình được mong bàn tay bên dây bị sạt vinh bông bông chạm mưa bị bẻ xa mà xa phút máu ca kết của sát sát tay à rộm sọc group bạp giang của sát sấy của sát đấy mà nữ tập bên là sát cứ sát tiền prom mà nữ chồng á bà bàn tay dịch cu bì nà thạp chứng ngắn nhé bông bông thạp áp hiếp sát khẳng khăn nông nâng mà nữ sấy còn chồng mà nữ bọc còn chồng đó bê sập ngay nhầm khơi nhầm bị đuôi thang vì tôi thơ luôn nằm bay tẹp ở đây thì ai vì nhóm mơ tới khơi ta tận mong khơi ta bật lốc bột bạ nâng mong á thoa bật lại thoa bật lại tẹ ta bình tắc bình đây trong tân này đó bây dương trong ban cu sân này đại miền ca huông hánh vì chờ lắm à rộng phết vì chờ lắm á ai kia ruông hánh à rộng phết à ruông hánh à rộng phết mà rộng sát sát với đại huông hánh à rộng phết nó với đại chết trời ấy hả với đại chết là mồm ấy với đại là mạch hai ta là mồm mà rộng sát ấy à rộng phết nó cứ rộng ắt cái bà đó bây giờ chẳng khơi vì tinh lan ở đây trong vô chất nó có tinh lan ao à tinh lan là mấy ấy gặp quân tộc anh ông hai cái uất cái đây cái hai cái tật khát vài khát là bao kia nó tiệt à giờ mà tộc à nâng tiệt à anh mơ thôi thôi à pro nó thâu chơi tầm này à ôi hai cái thằng đây nhom vô chất nhom nasi na vô rừng ấy hả vô đặc nhom trang bàn ao anh ông chẳng à biết ta chẳng à hai đặc khiêng khi aram phết cứ aram ắt cái bà này mà cứ aram vi ắt sma vi ắt đăng tháp anh na là mồm ưu tiêu ho thang và quân si bái chặt chọc đạn che ô anh nó là mồm, bà quân hãy nó ăn miếng đai xì đi, hả? Nó cái chặt đã bà quân kia chứ, ô bà quân ăn miếng đai chạp ấy, bà quân kia tao sáng cứ dụt, mấy ông nó chui bằng chui vô cả bầu, ô bà quân này thằng nguồn, vì ắt đang là mồm thầm ná, vì phụ ở rõm phết chẳng á, vì ắt miếng cá ba, bàn tay bơ ở rõm bom mà đâu hả? Dương mưa khơi thằng ô bà quân khi không bằng thư ca, khi hot, giúp ở thiết ban mặt đỏ tia, à chất ẩn nát này, à nó chất mà nữ á, khơi mà nữ á, đó biết thay ra sao không phải nó cọt cái này có cái này đây khăn ông tầm nhẹ tầm nóng nó miên phết có bần tay à rộm để ai tầm lấy nó cứ tăng tầm lấy ẩn nắp phụ ẩn nắp ẩn nắp cháy miên tầm một nữ hết chẳng bên là ẩn nắp cứ ai tầm mòn đọc bì à rộm phết là miên ai tê ai lan miên ai lan tê tập bụ đọc bây bàn đêch nơi mùi khía à miên ai tê ai tà rộm phết cứ miên ai tê ai khăn ông à rộm phết bông nôm ôn tập xa khăn ông à rộm ai khăn ông à rộm phết à khăn ai tê khăn ai niêng tê gọp gọp côn đọc bây bàn thư bạn ta bởi rõm mà nụ ông mà ta khơi bốn bạc về tờ này khơi niếng thôi ca dục triệt mặt đó đọc bây dương miên chất ảnh đất ai tầm lại từ lưu bốn đọc bây thái mình trai lúc đáy từ mưu bốn lúc đáy từ căn từ chui từ ấy mình chom chom à khní nóng vì hot men vì ấy men đọc bây chân mình rõm cọ cái đời hãy đọc bây dương cái thang hãy ở trên mưu bốn ấy phong hãy đọc bây dương vì anh mình mưu khơi à cô à nát à cô ấy đặc biệt chẳng chia chui liền chan ta chui vua cả bầu chui mà kịp kia chứ đặc biệt chẳng anh tôi ăn miếng thử mà chết đôi em trong lại là mua đôi giờ là biết mà nữ cao mà hà rít chạy thân nam mà hà rít lên thử chạy thân nam bằng mặt gà chư cha phải về bạn mình tính đây thế bọn bọn chui vua cả bầu ôn bọn chui do ấy bọn chui chui liền chan ôn chui ấy ấy đôi hiện bạn tính đây đôi ra đấy vẫn đôi mình trong lại là mua mày tê đó bên anh mà nô sanh chết tận ác chơi chơi mưa khơi tầm lại đáy cù được bao nhiêu cái lái cù ơi cà rốt
ប្រពន្ធនឹងត្រឹមត្រូវណាគួរឲ្យគោរពគោរពកន្លែងគួរអាណិតកន្លែងអាណិតប្រពន្ធធ្លាប់ធ្វើល្អជាមួយយើងអារម្មណ៍ផ្ដល់ឲ្យទៅវិញក្នុងការដឹងគុណអារម្មណ៍បែបហ្នឹងអាណិតតែអាណិតហ្នឹងយើងឲ្យមកឲ្យផុតមានខ្វេមកវិញណាគោរពយើងឃើញបុគ្គលហ្នឹងគួរឲ្យគោរពឲ្យថ្មងដល់ពេលប្រពន្ធនឹងធ្លាប់ល្អធ្លាប់អីមួយយើងឲ្យក្នុងអារម្មណ៍ដឹងគុណអាហ្នឹងក៏ឲ្យផុតដែរសិតតែអារម្មណ៍បាសាទអឺសិត
miễn ai tiếp lan mặt tàu tia sầm bay rùa nơi sang ở tham bạch áp bị vọt tiết tết sập ngày này sáng bay hỏi tiết tết bản năng khổ quá nè tai mà nước kia ta sập lạp luôn này sao ấy biết bắt chấm rộp lấy chất nè hà đập pi chun cá chấm rộp lấy chất nè trâu cá rom dồi chất rom say say biết tàu gió rom phết rom phết đặc mộc á sập lạp nhiều nước lại phết á rồi gió rom phết nè ta cá pi đập bay ở nhiều nước thở chất miên thở ấy vía phụ rom phết chỉ rom vật đà đang thơ mà cho xong tôi ta khơi nhà nát bạn phải ao tới xong á tôi khơi nhưng nó ô niên à nát ao tới chồng niên thơ ca đã giúp bà thiết em tự chui do chui em mình chồng chồng rom đó biết à rom viên miên niên nắng viên miên đàn nát na viên miên group viên na viên miên say na viên ăn miên phụ cắt tay nhú viên ăn miên á đã bà phun thơ mà cái đó phải đây nó về cắt tay nhú viên miên ta rom phết đã bị phun thằng bọn anh mình che chui ôn che chui ấy đã bị tay chui gọt smart đây viên chồng á viên chồng cả lẽ tay chui mà ngay pin ngay chốt á tay chui say chẳng biết viên thơ vì ắt thở à rầm dương vui phu đôi tha dương cát mà harry kia ắt ban chia đạm năm mà harry vui chặt năm và bắt cá chư chạp mà plet đấy cho bon từ chui này ngày muốn anh chui mà hạ bẹ nó là anh cọ cái đai mày thế đọt bẹ à cọ cái đai nữa tôi bây đây ở ban từ chui cái đai à sạc mà phep nó mượn đằng mòn à tập chất nó mượn đằng mòn chun cá ở đây nó là vui bây ở ban từ vô từ ấy phần tập chất tàu dài trong phần từ tuột đang cứ cọ cái đai mòn chẳng bao nhiêu tha ao từ sai há nè ấy nuông mốc đại phep hai à rầm phep đấy ca thay xa bà phụ nâng phim trời tê ca thay xa cú xa này phim trời tê bần tay bần này ai mơ khơi nha tầm lại rồi bỏ niên nâng tầm lại cú ân tầm lại cú ân cổ rụp tầm lại nê ca đăng côn đó tầm lại bẹp nâng cứ bê đại thư tớ cứ pinh chất cú xa này nâng bì bố dương khóa ấy kì ảo nâng khóa tất kì ảo tật khóa khóa phê kì ảo khóa phê khuyên ấy kì ảo nâng việt trời bố ả rõm dương mơ khơi cú xa này mình mơ rừng phê tê mơ khơi tầm lại khơi cú ân nật khơi ấy đó bình chắn đã ta chùi bất toát mà tiền à rương ca ao tầm lại không sừng cung khăm ai bị khó ưu tiên hò mà nút khăm ai phải chân vậy tha hai anh ta sẽ là nhẹ đợt tây đúng không ạ kim này sẽ là nhẹ đợt tây chiêng bong phôn dương cá đấy bong phôn dương cá mấy cái viêm nở là o đây ví dụ cần sập nhưng mà phở đó bình chẳng á vì mình ai vừa ao nhẹ đợt tây nó ai cho hoạt bàn dương là hô cầm lắng nó bị lại cái phôi chiêng bong phôn cá phụ dưỡng bật phía cho bật phía hay dưỡng ở tựa dốc à mà nô sang chế tà nàn nè đợt tới nó ở bị kháng chiến bóng phá ôn phụ dưỡng phở cần sắp nâng ngay nè đôi từ quân sản thì chế ta không nên nà lo chiến mai ơ dưỡng nè chóng chóp bật hay mà chóng chóp bật hay tì muối mai ơ kháng lụa côn tự tiết vì mà lo tự tiết mà xóa thoáng tự tiết tì bí chuôn cá nè đợt tới lo chiến nâng tiết bắn khmai phở cần sắp chẳng cần sắp không tâm nhạc tâm nông sản này đại sống cung khmai việc khó kháng nó cứ tha cứ tha ao ta riệp ca hái cứ tha bập bùn nó khăng chiêng kì mỏng khổ xà nó khăng chiêng kì mỏng đôi tha bong ôn hai nương bong cứ chật đặt chiêng kì mỏng cứ tha pì ná khai rùa xà còn mình ai bong ai thằng lư ôn này hay ôn thưa ai khai hay ôn cúi chăm tiền lôi bong ôn rồi lôi bong rồi lôi ắt bán ôn cả đời ôn che ôn cho là hôn bận tay ôn chỉ khổ xà bong á đôi chân ôn thở thằng hai đập pì ôn ắt lôi bong từ rồi pì ná bong từ rồi tập bộ mạ bong bộ mạ nó khơi một quân hải giáp ấy ấy nó khơi chui là hốt màu chăng à lấy dương thiệp thiệp mới bộ mạ hai nâng một quân nào lo chiến hai đập bên dương ao tầm lại lơ bộ mạ tha ôn nè sắp ngày á bộ mạ bà bò nó lo chiến còn anh thật thiệt thế như chăng là bán này dương thời tập tục một quân dương lo chiến anh nó ngại chỉ ca vay tầm lại khó ạ tầm lại cứ bìa si sóng tờ lơ than nhẹ na lo chỉ một dương chiến xua thạc bong bà ông mà thạc bong ao tầm lại tờ lơ bộ mạ đài bà bong chiến ôn thở ấy trời bà khăn ông cả nơi thả mặt đáy nâng là miên côn khăn nạp bốc nâng miên côn khăn nâng miên thầm tầm miên côn nâng miên côn nó thoa khăn tiệt ôn bà trời ca bè đông trời ca suốt bà mặt á bông ai ôn ai hay nâng mái bông ai mái ná hí bánh chăng bông ai thăng mái chứ hãy cho ôn ai miên sợi ai lương mái bông ôn mái bông á quật chăm bông bà bà nà nây lộ hốt đọc bì quật ăn chua bà đây quật sợi sợi á ôn
ôn trâu vô bờ ôn lơ mai bong mến cứ bong phật bà cọt chân chăng ao vì miền thả nà lơ ao tầm này tạm năng đôi bong ôn cả tăng bong con cá tăng lo chân kề mất chăng bà bốn ao à bà bốn khác cứ tiếc ta lôi đây họ mà nó đau cả hai cái đau cả hai hai đập bị bụng mạn họ si hôn châu kia nó ta bà bốn hai chân bị hai chui chết miền ca ai có trâu mất phe miền ca ai có trâu mất phe lo chiêng chăng bờ miền ca ai ôn bong chui mất phe bong môn hết đây bị phụ ôn nó lo chỉ mui bong phong ôn cha nam mới tầm nhẹ tầm nông ôn hành bóng á để thả ôn dây thật chật đặt trên kế cứ miên tạp hết đó áp hết nó bạc nha ta ôn dưỡng hối kia ta ta nơi sao là ca lẹp bóng bộ mạ bóng lẹp bóng chìm bóng trơn chiêng bà bóng ôn đang thằng lầm àn đằng cứ miên này thả bóng ôn chết lăng chinh thầm thờ nẹ đợt tây ấy ấy cục lạc để ra hát đó mà nhầm đằng các bà nhầm kết âm pi tu sản hạ với chia cứ chìm mục với chia sắc xa pi nằm lại bà bóng ôn đang thằng lầm àn đằng bóng ôn ai cho rộng mật phẹt lo lo chuyện cá chiên đại cù chỉ vật bao nhiêu hay niềng chỉ đại cù chỉ vật thời chẳng nản thế pi phu dương ở ban châu rùm đào cầm đất nông mén hay bờ dương châu rùm đào cầm đất nông hay nông thằng khóc anh đang chạm tiền tỷ anh đang bị xong rồi mày có bàn tay chuyện cá à bà phu nó chia bàn tóc mật phe nó chia tầm nào sai nên chui là hôn à bà phu hái chia tiền tỷ anh đang hái đại khôn tâm nhẹ tâm nông khôn sùng cung nó rập an mình nước mình ban là o mình ban say rồi nhẹ rồi nhảy bên sùng cung ấp sóc trong tầng ngoạp trong ban phep quạ cái đại viên mình ban hai a ca tẹt tiền à róm ao vì miền ca lẹ bong trong sông tu trong dậy bọc từ mờ từ say tại tam bất đường nâng ca tầng song khang bận nhom bà u ti hò pe nhom bọc từ mờ từ say nẹt lắc mui mui tha ôi bù bự tu từ say pe nhom thả ở tê khmui dậy tầng song khang ở miền trăng ấy bận đập bên dậy tầng song khang dù bị chở lòm nhom dậy tầm chỉ hiên đôi khnì à ca tiêm ti ao ôm mà tham nữ sậy tiêm ti ao mà nữ pro nó ao tầm lại bọn anh che ao tầm lại che chui phong che ấy phong à chui nó cứ là nát á bọn anh che chui mà buồn phong toa tao ôn anh miên tầm lại ấy tầm lại cua ở nát ôn bọn anh che group ôn ấy ấy à nâng toa miên tầm lại cua ở group đôi tha luôn là soi rút quả cọ xây quả cọ bọn anh ăn khơi ôn ăn che sờ lạnh ôn ăn miên khơi ôn nó chẳng rôm phê đấy rôm mạch ôn bột sôi cái bài khôi nó ăn cá chẳng hết á ăn cà rốt có chẳng đai với toa tầm miên tầm lại cua ăn cà rốt á hay cho bơm ngày ngày ôn anh tay ta khôi đào ta chẳng ôn anh cà rốt bong phong ô bong anh cà rốt nhom phong hay cà rốt mạch ôn hả hay bơm dương ba thật luôn dương trầm trai ha pro ăn cà rốt á thời ba mòn anh ăn cá tự nhủ á thời lên lên hào vậy vì pro dương ba thật luôn dương á vì miên tầm lại hay bởi đây ớt ai tầm lại miên bởi đây ạ cả tình yêu vậy chẳng á bởi dương chia cú sá này mình toàn riêng cá thân mưa là chẳng chẳng hỏi bởi dương chứ bác thả dương miên tầm lại hỏi hay mình được bác ớt ai tầm lại thở chứ bác loa thả mà đủ nâng mình xóm chia đại cú rồi bởi dương tê ưu tí hoa thả dương á chia mình đủ để trầm trừ vì không miên sẽ ấy để thở bà chăn thở ấy hay nghĩa bà chăn dương nghĩa bà chăn dương nghĩa bà chăn dương bất chân mà nữ thầm thở á, sao mà nữ mưa nghe á, ôn mà đòn pi đòn ôn anh chờn đòn pi ôn anh xóa bóng ôn anh mưa nghe bóng tháp bóng tao nhìn trắng ôn này ôn anh đi miền rắm kết tại bị khuôn anh đi ở miền ao tầm lại ở đây á nè sáng sai chấm pua mà nữ đã trầm thở á việc miền ấy để cù ở sáng sai sao ôn anh chờ ta sáng sai ôn anh pha mưa nghe ôn này mình mà nữ nơi chấm mưa khnhi mình bán đòi xa pua nâng ở sờ lạnh khnhi đi chuyên cá sờ lạnh khnhi nó bắn sờ lạnh pi nhìn trắng ôn bà luôn nơi mưa nít xong bay hả lạnh hô pê chẳng với bà đó nè chuyên ca lạnh hết từng pê bên là ngôn pê chết ta rương nè chết ta rương nó ôn nè lư đại cái lư cái vậy thạch nàng nà khổm nâng đấy ôn đó pê ôn anh vậy ạ đang khóc ạ đang thở chơi cho ta sắp khổ pê ôn nè bà bong nơi ta thoảm cho môi ôn anh tiết bong clip ôn anh nâng á đang á vì mình lư khnia tê ôi bà buồn bươi dập cho tầm nay tư tầm nà đã chừng yết kia tầm nông hồi ảnh nông chê ta trô là hô chê ta thật chân năng nà khộp nông ôi vì chồng á chẳng á bờ miền là nụ xa vầy ấy bì khnia mà bong xong thư bà ôn xảy ôn chạm bong chui ôn anh tay ca môi ạ tì mà nụ khơ bong bà ôn xâm khăn nà mà nụ tầm thơ nhầm dây đầm nương tầm thơ ca đo rụi mà nẹ xe ca xâm khăn à mà nụ tầm thơ ca đo rụi mà nẹ xe ca các đạo luận nên các nhầm lẫn từ hòn trẻ những ca bị nhận đầy buồn chẳng hối miên cồn mùi đó bị bỏ buồn nó bị giáp bê thằng bông nái như mà là o đã bị ca thằng bị giáp bê đó bị giáp bê dương chẳng lề bỏ buồn nó thay bắt ta giáp chẳng các bạn đã chọn lề như nghe chưa nữa hay dương mưa tới clip đang lề mà gì nữa khó rương bị chăn khó rương rú cổ say say vì như là nhai mưa tới hay dương bị miên cồn mùi đâm bấy đó mà nên sẽ cá
à rừng bộ bốn mũi dương thở tờ lệ nhé bên bánh hát nơi cô này bánh hát nơi cô này hai con viêm toàn thông đoàn chẳng dương dây mùi con bây giờ thăm anh bà con viêm toàn thông bà con thông thăng này mà ai viêm chê con mà anh đang mùi bà tê đọc với con với tôi chẳng ạ tốt mà nè sẽ ca thật đoàn mày do con đã nơi mộng đã nơi mộng đây chứ con đây lúa dây luôn anh dây luôn anh con dây không chất á con bà con anh chỉ con bốc á chiêm rồi bọc bốc chiêm đang khó đang trời chiêm dốc dịch đây sọc tốt rồi bọc bốc rồi bọc mày thông chiêm dịch đây sọc rồi bọc con chiêm đây dốc dịch đây sọc dịch đây tốt rồi bọc mày ở thông chiêm chiêm rồi bọc con chiêm là biệt nâng chiêm bốc bà con chỉ chiêm bốc á cho bà nát con thông là con nâng bình minh bật tố bà thả bà lấy mạng con tê bị bố mạng con vì hô hai tê con nâng minh bật tố bà tê con đang thả bà nơi cho bụi mạng anh ở cả bà con thông là con chỉ chiêm rồi bà con cho bà nát thả nâng này dễ thả bà lấy cho minh chế bà nhà hà tê đại bà nhà hà cứ bà ẩn chấm bay bà thay ra nhau ở ao lưới nhom từ riêng ở băng trái đặc đỏ ở băng say say anh đang bắn ba chim nô ở thuộc trời có bắn tay bờ ba mưa tận đang thằng ở ba trái viên như mưa cho mùi mạ cho mùi ấy trầm tới ở hai côn ai nà biết đặt đăng tha mạ thơ hô hai cho mùi nàng ba rồi hai mạ hai ba côn đang tiêm tia ở ba nơi cho mùi mạ đang bay sẽ đây sọc bạc côn anh đang đôi con chong ỏi pa con ỏi pa a à, chiêm đâm bê con ban sọc pa nơi chmuôi mạ pa chư pa pa ba pa đâm bê con ban sọc pa nơi con ơ pa con mèn chim nụ ban nưng tê cất nong chất chmuôi con nưng huốt ba ca này ba con nưng con chiêm cắt tnyu con chi chiêm pục à lâu ba con aing tha ọt ế khnyom ọt lụa ế khnyom mần đăng ế cất nong chất á thông con nưng tha ọt đăng ế khnyom đăng ta ỏi pa nơi muôi mạ nhóm trong cái pan ở mùi mạc đầm bay cái đấy sọc bọc nhóm à côn chẳng rải bẹp nâng á có anh thưa ta mày này hãy đi không biết cất ở nào đi cất tật luôn hay à côn chẳng rải chẳng á tăng côn là ó có pan lên bán tăng à côn chẳng rải có lên bán ok giờ ai mày nhá bán nó pa tàu á đom nẹt cả anh nâng mình nữa có to đom nẹt cả chẳng á chẳng ban mình nữa kha à mày ơi chìm nó ăn miếng mình nẹt cả ăn cất bị tầm lại à con nó vì chưa mà nó cắt máu vì miền nào tầm lại vì ta sẽ lãnh xây hay xây nó vì thầm thơ rồi ấy ní nơi chọn đó hà mình sẽ cả rồi sân à bỗng tôi chọn ô mò tầm hoàng hãy nhá hãy ta mình máu anh cắt cả là hãy ta mình máu anh lên chạy kia hãy ta mình máu xây ớt vô thật con miền mình sẽ cả bố nè thơ chắp con mà xua thật con hãy ấy bàn xây là biếp nâng con đó mình rồi con bà mau bà nhóm ban thứ ba kỳ hai nhóm chen chè nhóm song cái bàn này bàn ruồi ba nhóm thương chè bàn ruồi chia riêng sáp con thay hai tay ban con chăng mà nút đam miên mà nẹt cá bên này chúng ta ô việc vâng màu chăng việc màu tạc luôn đấy nè nơi việc bị chó chứ việc cho bà nẹt cá việc đọc kìm toàn ruồi chứ hai bờ việc đọc ruồi chứ bọc ôi chăm bơ bằng proi nên chăng ok ô lừa hả hey lừa lừa làm màu này sao mà phải tu lực làm ông phụ sống mình chấp chân áp rong trong rơi tâm bản này sao mà quân mùi sao mà quân là sao ta dựng ông